Buatc mienh zoqc nyei. Yie ndau wuov nyei zoux leiz-baaix nor, nziex bieqc zoqc nyei mv baac lorqc. Zuov mbuo bungx cuotv mingh liuz, mangc, yie muangx daaih gauh camv, yiem ga'nyiec nyei mangc gauh camv. Okay, we'll go ahead and get started. Yeah. Orn ndorm mienh muoz-doic aac, yietc zungv zorqv yie mbuo jiu-baang doic, yietc zungv mienh muoz-doic yiem mbuo MEC nyei jiu-baang caux yiem ga'nyiec nyei mienh dongh haaix dauh duqv bieqc daaih mangc wuov, tov zuiz zaih deix dien nyei liuz, mv baac se mv benx hnyouv orqc. Tin-Hungh bun mbuo haih gapv zunv duqv juangc jienv zoux leiz-baaix weic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Tin-Hungh yiem ziex norm dorngx. Mv baac weic naaiv ih jaax hnoi maaih technology, maaih za'eix bun mbuo hnangv nor gapv zunv zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh. Tov wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem naaiv mingh. Yaac gorngv taux mbuo hungh jaa gaengh bun mbuo gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix nor, dieh norm leiz-baaix mbuo aengx oix hnangv nor gapv jienv zoux leiz-baaix yiem naaiv online orqc. Liuz wuov, mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa ninh mbuo guon jienv taux naaiv 5 hlaax saeng-feix cingx daaih aengx koi bun mbuo jiex mingh jiex daaih gapv zunv doic. Naaiv mbuo, ninh mbuo oix mbuo yiem biauv, mv dungx jiex mingh jiex daaih weic naaiv kang domh baengc nyei jauv. Liuz nor mbuo se daaih muangx hungh jaa nyei waac, longc norm za'eix zoux jienv leiz-baaix mingh. Liuz gorngv taux haaix zanc ninh mbuo koi bun mbuo hiuv duqv mbuo daaih maanc aengx da'nqaang mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh, baac mbuo maanc zunh box cuotv bun mienh camv, mienh muoz-doic hiuv orqc. Liuz maaih deix nor mv gaengh hiuv duqv gorngv naaiv baengc hnangv haaix nor se baengc jiex mingh jiex daaih yiem mbuo mangc mv buatc nyei dorngx, longc jienv nyei se bun mbuo ganh simv deix. Ndau wuov nyei lengc jeiv nyei mbuo mienh gox mienh fai mbuo maaih deix baengc nyei mienh wuov, sin mau mv maaih qaqv wuov deix nor, zuqc baengc nziex gauh haih hniev deix bun meih mbuo nor, tov ei jienv hungh jaa nyei waac simv deix. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv taux se gorngv mbuo maaih ga'naaiv buang nzuih nor, jiez gorn longc duqv buang jienv nzuih se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec jiex mingh jiex daaih nor. Mv baac se mbuo tov Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz-doic yietc zungv maaih Ziouv nyei qaqv beu jienv mbuo, Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei qaqv orqc, qiex nyei qaqv beu jienv mbuo, dongh bun mbuo buangh zuqc hienv nyei sic. Liuz dieh norm zoux leiz-baaix hnangv yie bungx cuotv naaiv, m'daaih aengx yiem norm link naaiv oc. Ndau wuov nyei se meih mbuo yietv zatv norm link naaiv, ndau wuov buatc wuov ninh YouTube cuotv daaih nor mbuo zatv play nor ninh jiez gorn aqv. Liuz naaiv se benx da'nyeic nzunc mbuo hnangv nor nongc nor mbuo za'gengh hoqc jienv mingh orqc, mbuo yietc zungv hoqc jienv mingh. Mangc gaax bun mbuo haih hoqc nongc naaiv technology gauh longx deix. Liuz jangx jienv se gorngv mbuo ih zanc norm link naaiv se longc wuov computer bieqc orqc. Naaiv norm leiz-baaix yie an jienv mbuo jiu-baang nyei Facebook page wuov maaih norm link nor bun wuov mienh longc phone bieqc naaic se qiemx zuqc ganh norm link weic zuqc maaih deix naaic gauh yiem mbuo nongc haaix norm company nyei phone orqc. Mv baac se ei naaiv nor se bun mbuo longc norm za'eix bun mbuo haih jiu tong zoux leiz-baaix yiem ziex norm dorngx. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh yiem ziex norm guoqv caux jienv mangc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv buangh yiem naaiv online orqc. Jangx jienv norm hnoi taux nduoh norm, tiuv mingh lorz 8 norm yaac muonz-muonz taux 8 norm lungh muonz zanc mbuo gapv zunv daux gaux. Mbuo jiez gorn se yiem naaiv jiu-baang mv baac yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh haiz liuz oix tengx gapv qaqv nongc buangv hnyouv za'eix, nongc nzengc za'eix daux gaux weic mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex norm baengc nor orqc. Lungh ndorm, I mean, lungh muonz, mv zeiz lungh ndorm, mv baac lungh muonz zanc wuov mong 8 norm lungh muonz zanc gapv zunv daux gaux oc. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv gapv zunv daux gaux weic bangc Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo hingh jiex. Hnangv naaiv yiem naaiv mingh mbuo gapv hnyouv koi naaiv leiz-baaix liuz mbuo longc deix nzung baaix zaangc ceng mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Hnangv mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih biauv yiem, maaih gong zoux, maaih qaqv, maaih wangc siangx, maaih zinh nyaanh, maaih nyanc maaih hopv, maaih jiu-baang doic, maaih a'nziaauc doic, maaih hmuangv doic, muoz-doic lorz haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc se benx yietc norm huaang hienv haic nyei ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev, mbungh mbienv haic nyei ziangh hoc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ganh benx mouz ziouv nyei Ziouv, mouz hungh nyei Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ganh yietc dauh yie mbuo kaux duqv wuonv. Ziouv ganh dongh wuov la'bieiv, dongh wuov longx haic nyei, wuonv haic nyei la'bieiv bun yie mbuo haih kaux duqv wuonv nyei dorngx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic. Tov Ziouv tengx jienv dongh yie mbuo mienh gox mienh wuov deix. Tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv haih hingh jiex norm baengc. Yaac tov Ziouv beu jienv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo nyiex zuqc baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo youc tov Ziouv nyei qaqv tengx dongh wuov mingh yiem wuov ndaangc mborqv jaax nyei mienh wuov, benx nurse, benx fin-saeng, benx ndie-sai, benx first responder lorz haaix wuov deix wuov. Ziouv aac, ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc mingh hnangv nor mborqv jaax weic tengx ganh dauh dongh maaih baengc wuov deix, zungv guangc jienv ninh mbuo hmuangv doic mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo oc. Tov meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov deix. Yie mbuo tov norm ziangh hoc bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix tov bun Ziouv bun cong-mengh hungh jaa caux scientist wuov deix daav za'eix lorz ndie, lorz za'eix daaih haih mborqv norm jaax haih duqv hingh yaac hingh jiex norm baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, lengc jeiv nyei yie mbuo oix tov Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, benx zoix yungz nyei mienh caux mv gaengh zoix yungz nyei mienh. Ziouv aac, dongh norm ziangh hoc aqv, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Dongh norm ziangh hoc aqv, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix biux mengh cuotv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei qiemx nernh haic nyei qaqv bun lungh ndiev mienh hiuv. O Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo fungx, oix tov Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Yie mbuo zorqv norm ziangh hoc daaih baaix zaangc Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo maaih singx jiex ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yaac hitv dangh yie mbuo muangx doz, tov Ziouv bun yie mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei doz oc. Yie mbuo laengz zingh haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Hnangv nor mbuo yiem naaiv mingh mbuo gapv zunv muangx nzung, ndau wuov dorh mbuo mingh baaix zaangc Tin-Hungh oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Daauh diuh nzung hnangv gorngv meih mbuo maaih mbuo nzung-sou nor, gauh mbienc deix nor, yiem wuov nzung maeng oc, 125. Ziouv Yesu hingh jiex oc. Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex mienh nyei zuiz caux orqv nyei hnyouv oc. Bun mbuo juangc jienv baaux diuh nzung oc. Hnangv gorngv meih mbuo mbienc nor, mbaix jienv buoz, sung jienv buoz baaux yietc duqv nyei oc. Ih ndorm bun mbuo mv duqv juangc jienv yiem leiz-baaix dorngh ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, fai juangc jienv nyanc singx hnaangx, mv baac bun mbuo juangc jienv baaux nzung, jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo oc. Jangx taux Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen weic kouv naanc weic mbuo oc. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Ziouv aah! Yie oix meih zoux yie nyei Hungh. Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 mingh taux 6 yiemc mbuox mbuo hnangv nor gorngv oc, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc oc. Bun mbuo Giduc mienh kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux Ging-Sou hnangv nyungc oc, maiv zeiz kaux mbuo ganh bieqc hnyouv nyei jauv fai kaux baamh gen nyei za'eix fai qaqv fai nyungc oc. Bun mbuo juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung kaux mbuo nyei Tin-Hungh oc yietc zungv. Hnangv domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom, yaac zoux torngv mbaih ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc gorx jangx. Weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daic nyei qaqv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Tov Ziouv caux yie dongh yiem. Tov Ziouv caux mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih ziangh hoc. Baengh orn ndortv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih qangx juangc. Norm ziangh hoc nor mbuo muangx ndau wuov kuv fienx oc. Tov mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei ziangh hoc, nzieqc nzingx nyei ziangh hoc muangx Ziouv nyei doz oc. Muoz-doic, maiv gunv yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Jaav-Zei Guoqv, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih mienh muoz camv nyei caux jienv muangx Ziouv nyei doz, dongh jiex daaih i ziex norm leiz-baaix naaiv, meih mbuo yaac maaih deix ndau wuov bun fienx daaih naaic lorz haic, longx haic ih ndorm mbuo aengx duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo yaac aengx juangc jienv mangc Ziouv nyei Ging-Sou waac, Ziouv nyei nernh haic nyei waac, Tin-Hungh ganh nyei doz, dongh wuov mbuo baamh mienh qiemx zuqc camv jiex, gauh qiemx zuqc camv jiex nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev se benx Ziouv nyei doz. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc taux Ging-Sou dongh gorngv taux mbuo mangc maiv buatc nyei win-wangv. Yiem lungh ndiev mbuo maaih ziex nyungc, maaih ziex yiemc win-wangv dongh wuov mbuo m'zing haih mangc duqv buatc, buoz zaux haih hluo duqv zuqc. Caux se gorngv mbuo maaih za'eix nor, mbuo haih juangc jienv domh qaqv domh za'eix haih borngz duqv hingh ninh fai haih mietc ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv gengh maaih ziex nyungc win-wangv dongh wuov mbuo m'zing mv haih mangc mv buatc, m'normh yaac muangx mv haiz, buoz zaux yaac hluo mv zuqc. Liuz mv gunv mbuo maaih mbuo ganh nyei buonv-sin nyei qaqv ndongc haaix, mbuo yaac mv haih hingh ninh. Hnangv naaic mbuo oix ndau wuov mangc taux da'faam kang. Naaiv se benx yietc norm domh houx-dauh, dongh yie duqv mbuox taux mienh muoz gorngv buo yiemc mangc maiv buatc nyei win-wangv. Da'yietv yiemc se benx wuon-baengc fai hieh-baengc fai, ih zanc maaih deix heuc naaiv kang ndau wuov siang-baengc benx ndau wuov baeng-ciouv fai benx ciouv haic nyei baengc. Mv deix baengc nyei jauv mbuo m'zing mangc mv buatc, duqv mbuo hiuv aeqv, ninh zungv butv mbuo nyei sin, butv mbuo, zoux bun mbuo kouv, maaih deix zungv ndortv maengc mi'aqv. Naaiv benx daauh norm houx-dauh mbuo duqv mangc. Da'nyeic norm houx-dauh se mbuo duqv mangc taux mbuo hnamv dorngc, sienx dorngc nyei jauv hnangv haaix nor haih hoic zuqc ganh fai ganh dauh fai lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, ih hnoi benx nqa'haav laai wuov norm ndau wuov houx-dauh gorngv taux yietc yiemc mbuo mangc mv buatc nyei win-wangv se benx Saadaan caux mienv. Saadaan se benx mienv nyei hungh. Mienv se dongh caux Saadaan zuqc zunc ndortv njiec baamh gen nyei wuov deix fin-mienh aeqv, mbuo heuc mienv. Hnangv naaic ih ndorm nyei zunh doz waac oix dorh mbuo lengc jeiv nyei mangc taux Saadaan caux mienv, dongh wuov da'faam yiemc mbuo mangc mv buatc nyei oc. Ndaangc mbuo haih hiuv duqv gorngv ndau wuov mienv benx yietc yiemc mbuo mangc mv buatc nyei nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh dongh haaix dauh, mbuo nyei win-wangv dongh haaix dauh. Ndaangc mbuo haih mingh caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh longx nyei. Nor wuov benx hnangv taux mbuo guoqv zaangc oix mborqv jaax caux ganh norm guoqv naaic, oix zuqc hiuv duqv gorngv wuov norm guoqv nyei mienh dongh haaix nyungc mienh, ninh mbuo maaih nyei qaqv yiem haaix, ninh mbuo nyei za'eix naaic dongh haaix nyungc za'eix. Liuz mbuo oix zuqc daav haaix nyungc za'eix cingx daaih haih hingh ninh mbuo. Hnangv naaic se benx yietc nyungc mbuo oix juangc jienv mangc diqv dien. Taux Saadaan se haaix dauh? Zien-zien Saadaan nor, ninh maaih mbuox camv gau mbuo mv haih gorngv mv nzengc yiem yietc norm zunh doz waac. Saadaan zoux nyei gong naaic mbuo yaac mv haih saauv mv nzengc yiem yietc norm zunh doz nyei ziangh hoc. Mv baac yie soqv nangh nangv nor oc, mienh muoz-doic, ndau wuov yie ih ndorm dorh mbuo soqv nangh nangv nor mangc. Saadaan se benx Tin-Hungh zeix daaih caux nzueic haic nyei fin-mienh. Jangx jienv joux waac zeix daaih. Saadaan se mv zeiz ninh ganh ziangh jienv yietc liuz yiem ndau wuov, mv baac ninh benx zeix daaih nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic ninh maaih ziouv. Dongh zeix ninh wuov dauh ziouv gauh hlo, gauh henv, gauh nernh, gauh guai, gauh hiuv ninh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan se benx Tin-Hungh zeix daaih nyei fin-mienh. Hnangv naaic cingx daaih Saadaan nyei qaqv maiv haih hingh dongh wuov zeix ninh wuov dauh se benx Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo buatc Tin-Hungh paaiv ninh, Tin-Hungh zeix ninh daaih maaih gong-bou maaih yietc nyeic weic haaix diuc Tin-Hungh zeix ninh. Tin-Hungh zeix ninh daaih paaiv ninh yaac bun lingc ninh dorh yietc zungv fin-mienh yiem tin-dorngh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Saadaan nyei gong se hnangv nor, Tin-Hungh mbenc ninh daaih weic dorh fin-mienh buoqc zaangc Ziouv hnangv. Ninh maiv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh zeix ninh benx nzueic jiex ndo wuov nyei fin-mienh, nzueic jiex, nernh jiex, caux jienv bun lingc ninh dorh yietc zungv fin-mienh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo naaiv mv baac ninh corc mv gaux. Ninh aengx maaih ceng-hlo nyei hnyouv, aengx maaih zoux maux nyei hnyouv. Ninh ziouc nduov yiem tin-dorngh nyei yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh buoqc zaangc ninh div Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc nyungc guv guaix nyei hnyouv, guv guaix nyei za'eix, dongh wuov Saadaan benx cuotv daaih. Liuz aeqv, ninh caux zuqc nduov nyei yietc zungv fin-mienh, dongh wuov ninh nduov zoux waaic sic, dongh ninh nduov hnyouv cing-nzengc, hnyouv cing, hnyouv longx, hnyouv sung nyei fin-mienh, benx guv guaix nyei fin-mienh, benx ndo wuov maaih mueic jieqv nyei fin-mienh, maaih ndo wuov mueic jieqv hnyouv nyei fin-mienh oc, maaih ndo wuov hungh hec nyei zuqc nduov baamz zuiz nyei fin-mienh, buo gouv, yietc gouv nyei buo gouv zuqc nduov baamz zuiz liuz, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv tin-dorngh se benx cing-nzengc nyei dorngx, maiv haih maaih yietc diemv yietc waeqc yaac aax zuiz yiem wuov. Liuz hnangv nor, dongh wuov yietc zungv duqv mbienv hnyouv doix-dekc Tin-Hungh wuov deix wuov zuqc dingc zuiz zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo haih doqc mangc yiem E^se^ken 28 zaang 13 taux 17 yiemc, I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux 14 yiemc yaac buatc. Caux ziex norm dorngx mbuo haih buatc taux gorngv fin-mienh weic ninh mbuo baamz zuiz wuov deix caux jienv ndo wuov nyei mienv nyei hungh naaiv zuqc zunc njiec, zunc cuotv tin-dorngh liuz njiec baamh gen. Mienv fai Saadaan se maaih ziex norm mbuox. Loz-Ging-Sou gorngv taux naaiv norm mbuox 20 lengh nzunc, caux Siang Ging-Sou gorngv taux naaiv norm mbuox 30 lengh nzunc. Dongh Saadaan mv norm mbuox fai Saadaan mv joux waac naaiv gorngv cuotv 52 nzunc. Hnangv naaic, mienv nyei jauv, Saadaan nyei jauv, Loz-Ging-Sou, Siang Ging-Sou yaac duqv biux mengh ziex norm dorngx mbuox mbuo. Mbuo juangc jienv soqv nangh nangv nor mangc taux mienv se haaix dauh. Mienv ninh maaih norm mbuox ndo wuov heuc Lucifer, benx ndo wuov nyei lungh ndorm hleix fai lungh ndorm nziouv hleix. Gorngv mbuo mangc yiem I^saa^yaa 14 zaang 12 nor, mbuo buatc gorngv ninh maaih norm mbuox hnangv nor heuc. Liuz aeqv, ninh yaac ndo wuov nyei beiv taux naang, ninh yaac beiv taux naang. Naang mbuo hiuv duqv gorngv naang maaih ndo wuov nyei i caax mbietc. Hnangv naaic maaih i caax mbietc naaic ninh daaih benx ndo wuov maaih caax gorngv zien, maaih caax gorngv jaav. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei jauv mbuo maiv lamh beiv, mbuo dorh daaih beiv naang. Naang se ndo wuov benx guv guaix haic nyei, benx ndo wuov mv zingx nyei yietc nyungc zienh Tin-Hungh zeix daaih, fai yietc nyungc ndo wuov saeng-kuv, mv zeiz zienh tov zuiz, yietc nyungc saeng-kuv dongh Tin-Hungh zeix daaih wuov. Mienv se benx doix-dekc wuov dauh. Doix-dekc haaix dauh? Da'yietv ninh doix-dekc Tin-Hungh weic zuqc ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh liuz, ninh ndortv hnyouv, ninh mbuoqc mv duqv, mv duqv yiem dongh wuov longx haic nyei dorngx, mv duqv yiem cing-nzengc njang-laangc haic nyei dorngx, zuqc zunc cuotv njiec baamh gen daaih liuz, da'yietv ninh doix-dekc Tin-Hungh. Da'nyeic daaih liuz aeqv, ninh cingx daaih doix-dekc taux Tin-Hungh zeix daaih nyei naamh nyouz, Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maanh yiem buangv lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh cingx daaih oix doix-dekc. Gauh camv jiex se doix-dekc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh mv sienx wuov deix naaic ninh mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh mi'aqv, ninh mv zuqc zoux gong, ninh mv zuqc mingh nduov, mv zuqc ndo wuov cuotv qaqv nyauv m'deix. Mv baac dongh sienx liuz Ziouv wuov deix, ninh gauh camv oix mingh doix-dekc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov mienv se benx ndo wuov nyei, ninh Lucifer fai ndo wuov Saadaan se benx mienv nyei hungh, benx ninh mbuo nyei ziouv, benx yietc zungv ndortv njiec nyei fin-mienh wuov, ninh benx ninh mbuo nyei ziouv mi'aqv. Ninh gunv ninh mbuo, ninh njaaux ninh mbuo, ninh paaiv ninh mbuo mingh zoux nyei gong. Ninh se benx gunv ndaamv-lungh nyei mienv. E^fe^so da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, ndo wuov mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan se benx mienv nyei hungh. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 12 zaang nyei 14 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo gorngv taux ndo wuov Saadaan benx doix-dekc wuov dauh. Mbuo mangc Yopv da'yietv zaang mbuo buatc Yopv zuqc kouv weic Saadaan mingh ndo wuov doix-dekc ninh zoux hoic ninh. Jiex daaih mbuo yaac buatc taux gorngv ndo wuov Saadaan se benx ciouv haic nyei sienh. Ninh se ciouv hnangv sienh nor. Mbuo mangc yiem da'yietv Bide da'hmz zaang da'betv yiemc wuov mbuo haih buatc norm mbuox yiem naaic. Mbuo aengx buatc taux Saadaan nyei ga'qiex. Ga'qiex naaic maaih ziex nyungc ga'qiex. Ninh maaih ndo wuov longx nyei ga'qiex, maaih ciouv nyei ga'qiex, maaih beqv nyei ga'qiex. Ndo wuov ziex nyungc cui mbuo zoux, maaih deix mbuo zorqv banh zeic. Yietc nyungc ga'qiex se banh zeic ndo wuov zoux longx nyei jauv. Mv baac Saadaan nyei gong se ninh benx ga'qiex beqv. Matv^taai Sou da'feix zaang da'faam yiemc mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev ih jaax hnoi mienh gengh hnyouv beqv. Mienh gengh beqv gau ndo wuov mbuo zinh ndaangc douc nor, dorngc deix baav naaic yaac haih jiex duqv jauv nyei. Ih zanc aqv, mbuo maaih deix bungx m'zing mangc mienh dorngc hnangv zungv zuqc ninh mbuo ndo wuov nyei mborqv mbuo, zuqc ninh mbuo haih caux mbuo longc sic hlo gau. Se gorngv mbuo koi jienv cie mingh mienh jiex jauv ndo wuov nyei, ninh mbuo laanh mbuo caux bouc ndo wuov zoux haeqv zuqc deix ninh mbuo fai, mbuo caux bouc bieqc wuov ndaangc ninh mbuo nyei cie gauh fatv deix, haeqv zuqc deix ninh mbuo fai mv oix fai mbuo laanh zuqc dangv zuqc ninh mbuo jauv nor, ninh mbuo qiex jiez gau mbuo. M'zing douh douz nyei hemx mbuo, sung buoz-ndoqv ndaauv bun mbuo zoux ziex nyungc. Ih jaax hnoi mienh gengh ga'qiex beqv. Domh mienh caux fu'jueiv yaac beqv. Mbuo buatc fu'jueiv gauh beqv jiex. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv mienh lunx mienh yiem naaiv deic-bung hlo daaih, yiem ziex norm deic-bung hlo daaih, maaih hnyouv beqv gau, doix-dekc domh mienh. Zinh ndaangc mbuo mv baan nor mbuo mv maaih doic caux domh mienh nzaeng jaax. Domh mienh gorngv haaix nyungc mbuo ndoqv jienv nqorngv muangx. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv, mbuo gorngv joux ninh mbuo gorngv ziex ziepc joux, ziex baeqv joux da'nqaang. Ga'qiex beqv, ga'qiex beqv, ga'qiex beqv nyei jauv. Naaiv benx mienv zoux cuotv daaih nyei gong cui mbuo baamh mienh. Jiex mingh mbuo aengx buatc ndo wuov Saadaan se benx gunv baamh gen nyei mienv nyei hungh. Ninh gunv nzengc yiem naaiv ndo wuov baamh gen. Ih zanc norm ziangh hoc lungh ndiev naaiv mv zeiz Yesu gunv, mv zeiz Tin-Hungh gunv. Tin-Hungh nyei en yiem jienv nyei, caux mbuo yiem jienv nyei, mv baac benx Saadaan gunv nyei lungh ndiev, benx mienv gunv nyei lungh ndiev oc, norm ziangh hoc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan se benx gorngv-baeqc hungh. Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh se benx gorngv-baeqc hungh. Hnangv naaic ninh longc nyei za'eix gauh camv longc gorngv-baeqc nyei jauv daaih nduov mbuo, daaih yuoqc mbuo. Nor mbuo oix mangc muonc dangh dorh Ging-Sou tengx mbuo mangc taux mv deix ndo wuov jauv-louc aengx caux mangc taux naaiv norm hoc-dauh. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'betv yiemc, Ging-Sou nyei waac jiex ndaangc mbungh mbuo. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mienv za'gengh ndo wuov ciouv haic. Ih jaax hnoi mienv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz nyei hnoi-nyieqc fatv jienv, fatv jienv, fatv jienv daaih. Liuz ninh yietc zei ciouv, ninh yietc zei beqv, ninh hiuv duqv gorngv ziangh hoc nangv jienv daaih aqv. Ninh oix zuqc da'yietv zoux bun dongh ndo wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzorng Tin-Hungh, maiv mingh lorz Tin-Hungh, maiv kangv zipv zien leiz, wingc zien leiz, simv zien leiz, doix-dekc zien leiz. Da'yietv yiemc gong ninh zoux se hnangv naaic, oix donv, oix laanh, oix donv jienv mv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz bun ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh yaac mv fungx maengc bun Tin-Hungh, kungx buoqc zaangc ninh, kungx ndo wuov nyei fu-sux ninh. Naaiv benx da'yietv yiemc gong. Da'nyeic yiemc gong dongh ninh laanh mv duqv, ninh dangv mv duqv wuov deix, duqv sienx Tin-Hungh liuz, duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, ninh nyei gong se oix mingh ceux lunc mbuo nyei maengc, ceux lunc mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, ndortv sienx fim, bun mbuo piatv Tin-Hungh dingc daaih nyei mouz deic bun mbuo, liuz aeqv, bun mbuo doix-dekc Tin-Hungh, tiuv hnyouv bun Tin-Hungh, mbienv hnyouv bun wuov Tin-Hungh, da'nqaang mingh buoqc zaangc ninh. Naaiv mbuo buatc mv deix i norm gong, dongh Saadaan zoux nyei gong za'gengh nqaengc haic. Ninh dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc. Ih dangh mbuo oix mangc deix taux naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc deix taux Saadaan zoux nyei gong oc. Saadaan zoux nyei gong se nyungc-nyungc orqv, ciouv, waaic, jaav, ceng-hlo, zoux maux, mueic jieqv, caux yuoqc mienh zoux zuiz nyei jauv se yietc zungv benx Saadaan cui mienh zoux cuotv daaih nyei gong, benx Saadaan dorh mienh zoux cuotv daaih nyei gong, bun naaiv nyungc hnyouv qaqv ninh mbuo cui naaiv nyungc ga'qiex baamh mienh zoux cuotv daaih nyei gong. Yietc zungv waaic nyei jauv se benx mienv nyei nyim duqv haaz njiec baamh mienh nyei maengc, zunx yiem baamh mienh nyei maengc liuz zoux cuotv daaih. Mbuo juangc jienv mangc taux buo kang nqaengc nyei nyungc zeiv yiem Ging-Sou. Gorngv mbuo mangc taux mienv zoux nyei gong naaic camv gau, mbuo gengh mv haih saauv mv nzoih, mv haih saauv mv nzengc, mv haih saauv mv zienx. Mv baac mbuo mangc taux buo kang benx hlo benx nqaengc nyei gong dongh wuov mienv duqv zoux cuotv bun mbuo buatc yiem Loz-Ging Sou yaac yiem Siang Ging Sou yaac yiem ih jaax hnoi mbuo zingh duqv mangc jienv naaiv. Da'yietv yie dorh mbuo mangc taux mienv jiez gorn baamz zuiz. Nyungc-nyungc zuiz jiez gorn se yiem mienv daaih. Zuiz jiez gorn mbeux cuotv yiem tin-dorngh. Mienv jiez gorn baamz zuiz yiem tin-dorngh. Ninh nduov fin-mienh buoqc zaangc ninh. Naaiv benx ndo wuov da'yietv nyungc zuiz, da'yietv ndo wuov zuiz mbeux cuotv zuiz nyei gorn-ndoqv yiem naaic daaih. Liuz da'nyeic kang mbuo oix mangc taux se ndo wuov nyei ninh zunc cuotv tin-dorngh daaih njiec baamh gen daaih liuz hnangv haaix nor zoux, Tin-Hungh zeix dauh doix mienh, Haawaa caux Aa^ndam, ninh mingh nduov ninh mbuo baamz zuiz. Zuiz da'yietv benx cuotv yiem tin-dorngh. Da'nyeic, ndortv njiec baamh gen nyei fin-mienh benx mienv wuov, ninh mbuo aengx mingh nduov, aengx mingh ceux waaic Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv caux Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maanh. Da'yietv doix se Aa^ndam caux Haawaa. Jiex daaih da'faam kang dongh wuov hlo nyei domh sic benx cuotv yiem lungh ndiev se ninh nduov Yesu baaix ninh. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac yie dorh mbuo mangc taux buo kang dongh wuov nqaengc nyei mienv zoux nyei gong. Da'yietv ninh nduov fin-mienh buoqc zaangc ninh, div Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Da'nyeic, ninh dorh zuiz nyei nyim haaz bieqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv, bieqc Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc. Yiem naaic daaih zuiz hiaangx buangv lungh ndiev. Da'faam daaih ninh nduov Tin-Hungh ganh nyei Dorn, Yesu, baaix ninh, div jiex Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo oix mangc mv deix buo kang nyungc zeiv. Da'yietv mbuo buatc Saadaan zoux nyei zuiz zuqc zunc njiec ndo wuov nyei baamh gen daaih se yiem I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux ndo wuov 13 yiemc. Saadaan dorh ninh ganh nzueic nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix ninh nzueic jiex yietc zungv deix fin-mienh, Tin-Hungh zeix ninh nzueic gau. Yaac mv daan zeix bun ninh nzueic hnangv, aengx bun lingc ninh, bun qaqv ninh ndo wuov nyei hlo gau. Yietc zungv fin-mienh zungv, wuov deix zungv maiv haaix dauh duqv, ninh ganh duqv dorh fin-mienh daaih buoqc zaangc ndo wuov Tin-Hungh. Hnangv naaic, ninh mauv oix bun ndo wuov fin-mienh buoqc zaangc ninh. Mv zeiz mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, oix bun fin-mienh ceng ninh, taaih ninh hnangv ninh mbuo ceng caux taaih Tin-Hungh nor. Naaiv benx mv dauh Saadaan zoux cuotv nyei sic, zoux cuotv nyei zuiz, ndanc dongz yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ceux lunc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ging-Sou yiem I^saa^yaa 14 zaang 12 mingh taux 13 mbuo oix mangc gaax ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac nor gorngv mbuox mbuo. 12 yiemc gorngv, O lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Naaiv mbuo ndo wuov nyei Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh, weic zuqc ninh maaih hnangv nor nzueic haic nyei fangx zeiv. Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau, se zunc cuotv tin-dorngh. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx hleix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei weic nyei mbong. Yie yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Naaiv mienv hnangv nor yiem hnyouv hnamv, mienv ziouc ndo wuov nyei zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, dorngc liuz Tin-Hungh aeqv, cingx daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz bun ninh. Mbuo buatc taux mienv zoux nyei gong se mauv douh ganh duqv longx, dorh nzueic nyei jauv, yie nzueic haic aqv. Mv baac nzueic nyei jauv corc mv gaux, aengx oix bun ganh dauh daaih buoqc zaangc ninh weic ninh nzueic. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi yaac maaih ziex dauh mienh nzueic. Maaih Tin-Hungh zeix ninh mbuo fangx zeiv nzueic gau, za'gengh nzueic haic. Ninh mbuo dorh ninh mbuo nzueic nyei jauv daaih zoux maux, ninh mbuo dorh ninh mbuo nzueic nyei jauv daaih benx ndo wuov hatc maaz, fai dorh ninh mbuo nzueic nyei jauv mingh maaic zinh maaic nyaanh, heuc mienh ndo wuov nyei maaiz ninh mbuo nyei fangx, ninh mbuo aamx fangx, ninh mbuo aamx fangx daaih mingh maaic buangv lungh ndiev, zoux cuotv sou-guv, zoux cuotv sou-buonv, zoux cuotv ziex nyungc doqc nyei sou, dorh ninh mbuo nzueic nyei jauv mingh zoux saeng-eix. Mv daan naaic hnangv, maaih deix dorh ninh mbuo nzueic nyei jauv mingh maaic sin bun ganh dauh ndau wuov nyei maaiz ninh mbuo nyei sin bueix, zoux la'hlopv zoux waaic nyei jauv, zoux zuiz, dorh nzueic ganh, nzueic ganh nyei sin-pei, nzueic ganh nyei fangx zeiv nzueic mingh baamz zuiz naaiv, zuangv Saadaan zoux nyei gong. Tin-Hungh zeix Saadaan nzueic gau, maaih lamh longc gau, mv baac ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh njiec baamh gen daaih. Ih jaax hnoi baamh mienh maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei buoz dauh zeix daaih nzueic haic, dorh nzueic nyei jauv mingh baamz zuiz yiem mv norm lungh ndiev. Naaiv zuangv Saadaan zoux nyei gong. Da'nyeic norm fangx zeiv mbuo buatc taux Saadaan zoux nyei gong, dongh wuov nqaengc nyei gong se ninh nduov yietc doix mienh Tin-Hungh zeix daaih cing-nzengc haic, Aa^ndam Haawaa yiem naaiv cing-nzengc nyei huingx, yiem naaiv E^nden cing-nzengc nyei huingx. Mv maaih haaix nyungc haih nduov ninh mbuo baamz zuiz. Mv baac nduqc nyungc haih nduov ninh mbuo se mienv, Saadaan. Mienv nyei hungh Saadaan, weic zuqc naang maaih i caax mbietc hungh hec haic bun ninh ndau wuov longc naang nyei za'eix nduov Aa^ndam caux Haawaa cingx daaih bieqc naang mingh caux ndau wuov nyei Haawaa gorngv waac. Mbuo buatc taux mienv zoux nyei gong se za'gengh ndau wuov nyei guv guaix haic. Ninh za'gengh guv guaix haic. Dangh mbuo mangc deix taux ninh hnangv haaix nor nduov duqv zuqc ndau wuov nyei daauh doix mienh. Yiem naaiv ndau wuov nyei Tin Deic Douh, mbuo buatc taux ndau wuov nyei Ging-Sou mbuox mbuo buatc taux gorngv, mv norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih yiem jienv wuov huingx aqv. Tin-Hungh hnoi-hnoi muonz-muonz daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei doic. Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong. Ninh mbuo gengh caux Tin-Hungh njien-youh orn-lorqc haic, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc dangv ninh mbuo. Ninh mbuo gengh njien-njien njien-youh nyei baengh orn nyei yiem wuov. Liuz aqv, naang buatc ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc. Naang buatc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aqv, mienv bieqc naang mingh aqv, mingh nduov ninh mbuo. Hnangv mbuo ih jaax mienh nor, ndau wuov mbuo yiem longx nyei, mv maaih haaix nyungc. Liuz nor Saadaan buatc mbuo caux Tin-Hungh naaic yiem horpc nyei, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ndorm muonz mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, ndorm muonz mbuo ndau wuov fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mbuo zoux ziex nyungc weic jiu-baang nyei gong, weic kuv fienx nyei gong. Liuz ninh ziouc ndau wuov jiez gorn daaih nduov mbuo, hnangv ninh nduov Aa^ndam caux Haawaa mbuo nor, daaih longc norm za'eix wuov nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc da'feix yiemc, naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Naaiv se ndau wuov gorngv diqv dien daaih nqaang orqc. Naaiv ndau wuov nyei naang daaih caux ndau wuov Haawaa gorngv, ndau wuov naaic gaax Haawaa, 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 mv deix yietc zungv biouv naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo naaiv ndau wuov zungh zungh mbuo nyanc duqv nyei fai? Haawaa gorngv, Yietc zungv nyanc duqv nyei, mv baac dongh yiem mbu'ndongx naaiv huingx gu'nyuoz mv zungh ndiangx nyei biouv, Tin-Hungh hatc yie mbuo, heuc yie mbuo mv dungx nyanc. Naaiv nyanc liuz yie mbuo ndau wuov haih daic. Tin-Hungh hatc heuc yie mbuo mv dungx nyanc nyungc-nyungc biouv yie mbuo nyanc duqv nyei, mbu'ziex zungh ndiangx nyei biouv naaic yie mbuo gaeqv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh ndiangx nyei biouv yie mbuo mv haih nyanc. Liuz naang ziouc hnangv nor gorngv mbuox ninh, Meih mbuo maiv daic lorqc. Da'yietv mbuo mangc oc, naang longc nyei za'eix, ninh mbuox Haawaa gorngv, Maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix kuv haic, nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Naaiv mbuo buatc Saadaan zoux nyei gong hnangv nor. Aav dangh yie dorh mbuo caeqv mangc muonc yiem mv deix Ging-Sou. Maaih buo kang benx cuotv daaih nyei jauv yie dorh mbuo caeqv mangc muonc. Da'yietv, Saadaan tiuv Haawaa m'nqorngv-famv corngh nyei jauv. Ninh bieqc mingh, bieqc wuov huingx mingh nduov nyei nduov Haawaa yiem m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv. Naaiv bun mbuo aengx borqv taux dongh jiex daaih yie nduov wuov zunh taux da'nyeic norm hoc dauh gorngv taux mbuo baamh mienh sienx dorngc hnamv dorngc hnangv haaix nor zoux cuotv waaic nyei sic wuov, aengx borqv deix bieqc taux naaic mingh. Saadaan guai gau, ninh hiuv duqv gorngv haih nduov duqv nduov wuov nyei Haawaa, ninh oix zuqc nduov Haawaa m'nqorngv-famv bieqc hnyouv nyei jauv ndaangc. Ninh cingx daaih bieqc nduov wuov huingx mingh aqv, nduov tiuv nduov wuov nyei Haawaa m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv. Da'yietv ninh gorngv hnangv nor, yiem da'feix yiemc wuov ninh gorngv, maiv zuqc daic. Meih gunv nyanc duqv nyei, maiv zuqc daic. Meih mbuo maiv daic lorqc. Naaiv se benx ndo wuov Saadaan fai naang gorngv nyei waac ni. Maiv daic lorqc. Hnangv nor, ninh haaix dauh yaac gamh nziex daic. Mbuo cuotv seix yiem lungh ndiev, mbuo baamh mienh dauh dauh gamh nziex. Da'yietv mbuo gamh nziex mun, da'nyeic mbuo gamh nziex daic. Dauh dauh mienh cuotv seix yiem lungh ndiev, da'yietv mbuo oix simv mun, mbuo mv oix maaih haaix nyungc mun nyei jauv bieqc mbuo nyei maengc. Da'nyeic daaih mbuo gamh nziex daic. Dauh dauh mienh, domh mienh fu'jueiv gox lunx mbuo ndo wuov gamh nziex daic. Hnangv naaic Saadaan cingx daaih gorngv, meih mbuo maiv daic lorqc. Hnangv naaic Haawaa ziouc hiuv duqv gorngv, o, hnangv nor, yie nyanc duqv nyei, nyanc liuz yie maiv daic. Naaiv benx da'yietv nyungc Saadaan nduov ninh nyei nqorngv-famv, maiv daic lorqc. Ih jaax hnoi ni mbuo ndo wuov zimh lorz ndo wuov coronavirus nyei ndie zorc mbuo nyei buonv-sin, yietv butv zuqc daaih mbuo gengh butv duqv kouv, nzauh heix daic, haaix dauh yaac nzauh heix daic, nzauh heix daic. Hnangv naaic naang cingx daaih mbuox Haawaa gorngv maiv daic lorqc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv coronavirus butv cuotv daaih naaic za'gengh daic. Liuz aeqv, se gorngv ndo wuov nyei Saadaan haih longc nyei za'eix nduov duqv mbuo gorngv maiv daic lorqc nor, mbuo daaih hungh heic nyei zipv, hungh heic nyei sienx aqv. Hnangv naaic ih jaax hnoi mienh cingx daaih lorz ndie, lorz ziex nyungc nyei ndie daaih tengx dongh butv baengc nyei mienh, ndo wuov nyanc liuz fai baqv liuz aeqv, bun mbuo mv ndortv maengc, maiv daic lorqc, maiv daic lorqc wuov. Ninh daaih dongh norm za'eix, daaih dongh norm ndo wuov nyei fangx zeiv. Jiex mingh mbuo aengx buatc taux gorngv, ninh ndo wuov Saadaan aengx mbuox Haawaa gorngv, meih oix guai, da'yietv meih mv daic, gunv nyanc, nyanc liuz meih mv daic lorqc. Da'nyeic daaih Saadaan gorngv, mv daan naaic haic, meih yaac guai. Yiem da'hmz yiemc wuov, da'hmz yiemc ninh gorngv, ndo wuov nyei, meih mbuo nyanc liuz nor, meih mbuo haih hnamv duqv tong hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Ni, haaix dauh yaac oix guai, yiem norm lungh ndiev maiv dauh oix hngongx. Dauh dauh oix guai, dauh dauh oix maaih cong-mengh, dauh dauh oix maaih wuonh zaang, dauh dauh oix maaih ndo wuov mbienc mbeux hnyouv, dauh dauh oix maaih ndo wuov fun-bienh longx. Hnangv naaic, Haawaa ziouc daaih hnamv, da'yietv, yie nyanc liuz yie mv daic. Da'nyeic, nyanc liuz bun yie guai. Yuv naaic longx haic niaa. Za'gengh maaih leic haic aqv. Nyanc liuz duqv naaic deix i nyungc naaic za'gengh maaih leic haic. Yiem ninh nyei nqorngv-famv ninh ziouc jiez gorn hnangv nor hnamv. Liuz dauh mbuo aengx mangc jienv bieqc da'nyeic kang. Da'nyeic kang, hnangv haaix nor ninh tiuv Haawaa hnyouv hnamv nyei jauv. Da'yietv mbuo buatc oc, ninh tiuv Haawaa nqorngv-famv bieqc hnyouv corngh nyei, corngh nyei jauv liuz, da'nyeic daaih ninh tiuv Haawaa yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Yiem da'luoqc yiemc, da'luoqc yiemc ninh gorngv, ndo wuov nyei, ninh gorngv liuz mv deix waac bun ndo wuov Haawaa, Haawaa mangc buatc biouv nzueic. Ni, liuz Haawaa ziouc ndo wuov ndaangc wuov nor, ninh mv dorh m'zing mingh mangc biouv ndongc naaic fatv. Ninh jiex jauv ninh simv jienv, simv jienv, simv jienv. Liuz ndo wuov nyei naang yietv nduov liuz ninh, ninh ziouc nungx m'zing mangc biouv fatv nyei. Yuv mangc ga'naaiv ndongc naaiv nzueic, biouv ungv-ungv nyei, nzueic gau, daix ndo wuov gu'nyuoz ninh nyei orv naaic nyanc ndongc haaix kuv. Mangc gaax za'gengh zuoqc duqv longx gau ndongc naaiv nyei nzueic hnangv. Ninh nyei m'zing ziouc mangc buatc hnangv haaix nor yuoqc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Saadaan zoux nyei gong yietc nyungc hnangv naaiv, bun mbuo m'zing buatc. Buatc liuz aqv, hanc aqv, oix aqv. Hanc aqv, oix aqv. Jiex mingh mbuo aengx buatc ninh hnangv haaix nor. Ninh gorngv, m'zing mangc liuz wuov norm biouv, guv guv nyei mangc jienv norm biouv liuz aqv, ninh ziouc yiem hnyouv aengx hnamv gorngv, daaix kuv nyei. Naaiv benx Haawaa nyei waac. Daaix kuv nyei. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, naaiv za'gengh mangc daaih kuv haic oc. Ndo wuov nyei, ndongc naaiv nyei nzueic, ndongc naaiv nyei ungv-ungv nyei, ndongc naaiv nyei kuh nyanc hnangv. Yiem hnyouv ninh ziouc hnamv daaix kuv haic, yuoqc zuqc ninh nyei nzuih. Tiuv hnyouv nyei jauv se yuoqc ninh nyei m'zing, da'nyeic yuoqc ninh nyei nzuih. Da'faam mbuo buatc ninh gorngv, nyanc liuz haih guai, ninh ziouc mauv oix guai, aengx yuoqc hnyouv. Mbuo nyungc yiem naaiv yuoqc m'zing, yuoqc nzuih, aengx yuoqc hnyouv, weic zuqc ninh oix nyanc kuv, ninh oix buatc nzueic. M'zing oix buatc nzueic, nzuih oix nyanc kuv, hnyouv oix guai. Liuz yuoqc taux ninh nyei sin aqv. Ninh gorngv, se gorngv yie nyanc liuz, yie ndongc haaix ziouc duqv longx aqv. Ziouc douh ninh nyei sin zaangc duqv longx aqv. Kuv bun nzuih baengx aqv, kuh mangc bun ndo m'zing aqv. duqv guai, duqv longx, zuqc yuoqc ninh nyei hnyouv. Mbuo mangc taux biei nyungc yiem norm dorngx, yuoqc m'zing, yuoqc nzuih, yuoqc hnyouv, yuoqc sin. Da'faam nyungc, da'yietv mbuo buatc Saadaan tiuv Haawaa nyei m'nqorngv-famv hnamv nyei, corngh nyei jauv. Da'nyeic tiuv ninh hnyouv hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, tiuv ninh nyei m'zing, tiuv ninh nyei nzuih, mauv oix nyanc nyei jauv. Da'faam daaih hnangv haaix nor tiuv ninh buoz-zaux zoux nyei gong fai buoz-zaux zoux nyei sic yiem da'luoqc yiemc. Hnamv dorngc caux mauv dorngc nyei jauv benx qaqv cui sin zoux nyei sic. Yiem naaiv mbuo buatc Haawaa nyei m'zing mangc. Ninh nyei m'zing mangc jienv wuov zungh ndiangx nyei biouv. Liuz mv gaux, ninh nyei m'zing yietv mangc buatc zungh ndiangx nyei biouv nzueic haic, kuh nyanc haic. Liuz hnangv haaix nor, dongz taux ninh nyei m'nqorngv-famv, dongz taux ninh nyei mba'nziu, liuz dongz taux zaux, zaux ziouc jiez gorn zoux gong, zaux ziouc cuotv qaqv daaih dorh sin mingh nitv fatv wuov zungh ndiangx, taux dongh wuov ninh haih gaeqv duqv biouv daaih nyanc. Mingh taux fatv nyei wuov zungh ndiangx mangc liuz, ninh nyei buoz, mv zuqc dongz taux ninh nyei buoz, ninh nyei buoz ziouc sung mingh gaeqv biouv daaih nyanc. Yuoqc m'nqorngv-famv, yuoqc hnyouv, yuoqc sin, bungx ziec m'zing nyei douz, cui cuotv zaux nyei qaqv, dorh sin mingh nitv fatv wuov zungh ndiangx. Mingh taux fatv wuov zungh ndiangx, buoz ziouc sung cuotv mingh gaeqv biouv daaih nyanc. Nyanc liuz, yaac mv, bun mbuo ganh nyanc liuz yaac mv gaux, aengx dorh mingh bun ninh nyei nqox. Mangc gaax zuiz hnangv haaix nor nzemx bieqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Saadaan zoux nyei gong, yie bun mbuo jangx taux mv deix buo yiemc jauv-louc, dongh jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv wuov oc. Da'yietv, mbuo m'nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv dorngc, mbuo nyei hnyouv mauv sienx dorngc. Da'faam aeqv, dorh mbuo nyei buoz-zaux mingh zoux dorngc. Mbuo mangc nqaengc haic nyei yiem Aa^ndam caux Haawaa zuqc Saadaan nduov ninh mbuo zoux nyei sic hnangv naaic, zuiz ninh hnangv nor butv daaih. Se gorngv Haawaa ganh nyanc hnangv, ninh mv gaeqv daaih bun ninh nyei nqox nyanc, mv jiex ninh nyei nqox, ninh nyei nqox mv butv, ninh ganh butv hnangv. Ih jaax hnoi nyei coronavirus baengc, se gorngv wuov dauh mienh benx daaih, ndo wuov nyei, ninh mv dungx aengx zoux bun ganh dauh, ninh mv dungx dorh mingh taan bun ganh dauh, ganh dauh mv nyiex zuqc, mv zipv zuqc ninh nyei baengc nor, ganh dauh yaac mv zuqc kouv, yaac mv zuqc ndortv maengc. Se gorngv zuiz ninh mv hnangv nor ndo wuov bun cuotv hiaangx cuotv nor, zuiz yaac mv buangv lungh ndiev. Zuiz ih zanc buangv lungh ndiev se daaih weic naaiv zuiz nyei gorn-buonv benx cuotv daaih. Hungh hec nyei mangc, hungh hec nyei bieqc hnyouv taux mbuo benx cuotv daaih nyei sic. Da'faam norm nyungc zeiv se ndo wuov gauh nqaengc bun mbuo buatc aqv. Naaiv se benx taux Ziouv Yesu ganh. Ziouv Yesu ganh zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Ninh yaac zuqc Saadaan seix duqv kouv. Liuz mbuo dorh daaih mangc gaax hnangv naaic nor mbuo baamh mienh ni, ndo wuov nyei mbuo haih simv duqv cuotv taux mv zuqc seix hnyouv nyei jauv nyei fai? Yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'1 mingh taux da'4 yiemc mbuo nangh nangv nor mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Yiem naaiv Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. 40 hnoi 40 muonz Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie haic. Hnyouv ziouc sie. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Naaiv mbuo buatc taux ndo wuov Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu, zuqc mienv seix ninh. Liuz da'4 zaang da'5 mingh taux da'7 yiemc, mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx, gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Yesu dau, Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Matv^taai Sou da'4 zaang da'8 mingh taux 11 yiemc. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong, Bun ninh mangc lungh ndiev, mangc maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Da'9 yiemc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, mangc norm fangx zeiv oc, mienh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Mbuo mangc taux da'faam kang, dongh wuov Saadaan seix nyei jauv seix haic bun taux Ziouv Yesu ganh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem naaiv mbuo mangc, ndau yie dorh mbuo mangc norm qorng zeiv taux Saadaan zoux nyei gong. Saadaan zoux nyei gong fih hnangv nyei, ninh daaih seix Yesu, ninh dorh ninh nyei za'eix daaih seix Yesu, yaac fih hnangv nyei mv deix buo nyungc, mv deix buo nyungc za'eix. Ninh dorh sin nyei jauv. Da'yietv, Yesu se ninh dorh dongh wuov Yesu mau jiex, Yesu kouv jiex 40 hnoi 40 muonz, zei jienv nyanc ga'naaiv naaic, mbuo baamh mienh naaic za'gengh taux naaic nor gengh mau jiex ndaangc mi'aqv. Yie ganh yie zei jiex 3 hnoi 3 muonz mv nyanc ga'naaiv, gengh haiz mau nyei, gengh haiz mau kouv nyei. Saadaan hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc mau, haaix zanc kouv, wuov norm ziangh hoc mbungh jienv ninh hiuv duqv gorngv mbuo hungh hec bun ninh seix aqv. Dongh mbuo mau mbuo kouv jiex nyei ziangh hoc wuov, naaiv norm qangx aqv, ninh daaih seix mbuo. Ninh yaac buatc taux Yesu 40 hnoi 40 muonz, dongh nqa'haav laai wuov hnoi wuov, Yesu gengh mau gengh kouv. Naaiv se benx baamh mienh nyei sin. Jangx jienv oc, Yesu benx 100 gouv Tin-Hungh yaac 100 gouv baamh mienh. Hnangv naaic ninh 100 gouv nyei sin wuov cingx daaih mau njiec, mau njiec liuz norm ziangh hoc qiemx zuqc nyanc hopv, liuz Saadaan cingx daaih mingh nduov ninh, heuc ninh tiuv, ndo wuov, tiuv mv deix la'bieiv benx njuov daaih nyanc. Ninh haih zoux duqv nyei, Yesu haih zoux duqv nyei, mv baac ninh mv zuqc muangx Saadaan nduov ninh zoux. Ninh oix zoux haaix nyungc duqv nzengc. Se gorngv Yesu dongh norm ziangh hoc zoux nor, bun cing gorngv ninh zuqc Saadaan nyei aapv eix gunv jienv ninh zoux weic Saadaan, mv zeiz zoux weic ninh ganh. Hnangv naaic, Yesu maiv haih bun haaix nyungc zuiz bieqc ninh nyei maengc. Yesu maiv haih bun haaix nyungc waaic nyei za'eix bieqc ninh nyei nqorngv-famv. Ninh gunv duqv nzengc ninh ganh, ninh hatc duqv nzengc ninh ganh. Liuz ninh daaih dorh Ging-Sou daaih doix-dekc ndo wuov Saadaan. Jiex mingh mbuo aengx buatc ndo wuov nyei mienv aengx oix tiuv Yesu nyei hnyouv. Aengx tiuv Yesu nyei hnyouv, Yesu nyei hnyouv ndo wuov ninh hnamv nyei jauv hnangv haaix nor longc hnyouv za'eix. Ninh mbuox Yesu gorngv, ndo wuov se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih duqv zipv taaih. Meih duqv zipv taaih, meih baaix yie, meih muangx yie gorngv nyei waac nor, meih duqv zipv taaih. Meih yaac duqv zipv Tin-Hungh taaih. Meih biu njiec nyei ziangh hoc meih yiem naaiv gu'nguaaic ndo wuov nyei baaix zaangc nyei dorngx ndongc naaiv hlang naaiv, meih biu njiec, meih mv zuqc mun, meih mv zuqc ndo wuov ndortv maengc. Fin-mienh oix daaih bouh jienv meih nyei zaux seng jienv. Zeiz nyei, fin-mienh haih zoux nyei. Yesu yaac mv qiemx zuqc fin-mienh tengx ninh, ninh ganh haih tengx duqv ninh ganh nyei. Mv baac ninh mv bangc naaiv norm qangx ndo wuov zoux dongh wuov ninh maaih nyei qaqv, ninh maaih nyei lingc, ninh haih zoux duqv nyei. Mv baac ninh zoux liuz nor, bun cing gorngv ninh zuqc Saadaan nduov ninh zoux. Liuz ninh maiv bun Saadaan nduov ninh zoux, ninh yaac mv qiemx zuqc ndo wuov nyei Saadaan taaih ninh. Saadaan zien-zien, Saadaan mienv zungv horpc zuqc taaih Tin-Hungh, ndo wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic, Yesu 100 gouv nyei baamh mienh nyei hnyouv yaac mv zuqc ndo wuov mienv nduov ninh, mv zuqc mienv tiuv ninh mingh baaix mienv fai mingh duqv zipv taaih yiem mienv, weic zuqc yiem tin-dorngh njiec baamh gen nyungc-nyungc naaic benx ninh nyei nzengc. Ninh hiuv dingc mi'aqv, ninh wuonv hnyouv mi'aqv. Mengh dauh mengh hoc, Saadaan aengx dorh mengh dauh mengh hoc daaih nduov Yesu mv norm qangx, mv norm ziangh hoc. Yesu yaac mv qiemx zuqc mengh dauh mengh hoc. Yesu kungx oix bun njang-laangc nyei jauv Tin-Hungh, bun njang-laangc nyei jauv Tin-Hungh, bun zipv taaih nyei jauv bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc Saadaan zoux nyei gong daaih yuoqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv, nduov mbuo baamh mienh oix duqv zipv taaih duqv mengh dauh nyei jauv. Da'faam nyungc, mienv zoux nyei gong mingh seix Yesu se benx lingh wuonh nyei gong. Bieqc taux lingh wuonh nyei gong, mangc gaax Yesu nyei sienx fim, ninh seix Yesu nyei sienx fim, ninh seix ndongc naaic bun ndongc naaic nyei camv, ndongc naaic nyei nernh nyei hnaangx-daauh caux hatc maaz nzueic nyei jauv Yesu. Mangc gaax Yesu ei ninh nyei fai? Yesu nyei sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nyei fai? Fai Yesu hiuv zien leiz nyei fai? Zien leiz se benx Ging-Sou. Hnangv naaic, mienv seix Yesu da'faam nyungc se seix bieqc lingh wuonh nyei jauv, seix taux Yesu nyei sienx fim, ninh nyei gorn-ndoqv caux ninh hiuv Ging-Sou ndongc haaix longx. Yesu Ging-Sou yietc zungv loz Ging-Sou, siang Ging-Sou, mbu'ziex waeqc, mbu'ziex diemv, mbu'ziex zaang, mbu'ziex yiemc Ging-Sou yiem ninh nzengc, ninh benx cuotv daaih, ninh hiuv duqv nzengc, corc maaih camv gau dongh wuov Yesu mv biux mengh bun mbuo hiuv wuov. Hnangv naaic, mienv nyei za'eix mbuo buatc nqaengc haic, daaih yuoqc mbuo nyei sin, yuoqc mbuo nyei hnyouv, yuoqc mbuo nyei lingh wuonh, seix mbuo nyei sin, seix mbuo nyei hnyouv, seix mbuo nyei lingh wuonh, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo buatc duqv nqaengc nyei, ninh zoux bun Yesu nyei jauv-louc. Hnangv naaic mbuo dorh ndo wuov nyei beiv mangc taux dongh wuov Yesu zuqc seix nyei jauv, daaih beiv mangc taux mbuo baamh mienh ndo wuov nyei ih zanc Saadaan zoux nyei gong. Yiem naaiv norm doz se dorh mbuo bieqc hnyouv taux Saadaan, Saadaan zoux nyei gong. Da'yietv mbuo mangc daaih beiv mangc taux ndo wuov nyei nyanc hopv nyei jauv. Yesu zuqc seix nyei jauv se buonv-sin qiemx zuqc nyanc hopv. Saadaan hiuv duqv naaic liuz, Saadaan dorh nyanc hopv nyei jauv daaih ndo wuov nyei seix Yesu. Da'nyeic, Saadaan seix Yesu se yiem zipv taaih zoux hlo, ndo wuov nyei oix zipv taaih oix duqv mengh dauh mengh hoc. Naaiv se ninh dorh daaih seix Yesu nyei jauv. Liuz, da'faam yiemc se seix bieqc lingh wuonh taux hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv zien leiz, taux Yesu nyei sienx fim za'gengh wuonv nyei fai mv wuonv. Nduqc naaiv mbiaauc bung, zaaix bung mbuo mangc dongh wuov yie mbenc daaih nyei qorng. Zaaix bung se beiv taux Yesu zuqc seix nyei jauv-louc. Mbiaauc bung dorh daaih beiv taux mbuo baamh mienh. Sin fih hnangv nyei, ih jaax hnoi mbuo yaac qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo yaac qiemx zuqc zorng-zuqv, mbuo qiemx zuqc zorng beih zaangc. Mv baac Saadaan dorh daaih nduov mbuo hnangv haaix nor, bun mbuo guaax hnyouv taux mbuo norm sin, gauh camv jiex mbuo guaax hnyouv mbuo nyei lingh wuonh aqv. Ih jaax hnoi mienh ndo wuov njiec qaqv zorng ninh mbuo nyei sin, zorng ninh mbuo nyei beih zaangc, mingh maaiz lui-houx jaaix-jaaix nyei daaih zuqv, mingh ndo wuov zoux ziex nyungc zorng mbuo norm sin, ga'naaiv nyanc jaaix gau yaac mingh maaiz nyanc. Yiem naaiv New York, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem New York naaic, ninh mbuo maaih norm ndo wuov zoux njuov, fai ninh mbuo heuc burger, Meiv Guoqv nyei waac burger, Janx nyei waac se njuov, ga'ndiev se maaih kuaaiv njuov, mbu'ndongx an jienv orv, gu'nguaaic aengx an kuaaiv njuov, liuz ninh mbuo an ga'naaiv zorpc yiem mbu'ndongx camv. Ninh mbuo maaic mv deix njuov liuz maaic mv deix burger naaiv, maaih yietc norm hamburger yiem naaic New York ganh gu'nyuoz, yietc norm ganh naaic 1200 ndorn. 1200 ndorn, mienh yaac mingh maaiz nyanc. Hnangv haaix nor, zorng mbuo norm sin, douh mbuo norm sin duqv longx, ndongc haaix jaaix nyei yaac kungx guen taux mbuo norm sin. Lui-houx ndongc haaix nzueic yaac mbuo maaiz zorng norm sin. Nyungc-nyungc mbuo kungx zorng norm sin, zorng norm sin, mbuo bungx ndortv mbuo nyei lingh wuonh, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim. Ih jaax hnoi Saadaan dorh mienh hnamv cuotv ziex nyungc zorng-zuqv, ziex nyungc nzueic nyei ga'naaiv daaih bun mbuo maaiz, zoux mba'biei, tiuv mba'biei ziex nyungc ziex nyungc nyei setv, tiuv hmien, tiuv mba'zorng ndaauv, mba'zorng nangv, ndo wuov nyei nyaah mv yuonh mingh zoux yuonh, ziex nyungc sin zaangc nyei jauv. Mienh zuqc ndo wuov Saadaan nyei za'eix hlopv jienv, kungx guen jienv mangc norm buonv-sin, mangc norm buonv-sin zorng, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, bungx ndortv mbuo nyei ndo wuov lingh wuonh nyei gong. Jiex daaih mbuo aengx buatc Saadaan zoux nyei sic hnangv haaix nor, ninh yaac yuoqc mbuo nyei hnyouv. Ninh zoux bun mbuo nyei hnyouv jiez gorn mauv zinh mauv zoih. Mv zeiz mauv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, mauv hiuv duqv Ging-Sou njaaux nyei zien leiz mbuo hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh, benx kuv mienh yiem norm seix zaangc, benx dongh wuov Tin-Hungh haih longc mbuo benx dang ziux, ndo wuov ziux njang yiem hmuangx nyei dorngx, benx nzauv nzaaih yiem ndo wuov zaamv nyei dorngx, benx hlieqv ngaengc yiem naaiv norm mau haic nyei baamh gen. Mbuo piatv mv duqv qangx bun Tin-Hungh hnangv nor longc mbuo nyei maengc yiem naaic. Za'naaic mingh mauv douh ganh duqv longx, mauv duqv a'hneiv, mauv duqv njien-youh orn-lorqc. Ih jaax hnoi baamh mienh mauv camv jiex se a'hneiv orn-lorqc. Haaix norm dorngx nzueic mbuo oix mingh nziaauc, oix mingh mangc, ndongc haaix jaaix ndongc haaix go, mbuo yaac siev duqv zinh siev duqv nyaanh mingh mangc. Ndortv zinh nyaanh ndongc haaix camv mingh maaiz kaeqv biauv, mingh gaav kaeqv biauv bueix yietc muonz, ziex ndau wuov ziex ziux yiem Jaav-Zei Guoqv nor ziex ziux nyaanh, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ziex baeqv ziex cin nyei nyaanh, yaac hnangv nor mingh siev duqv. Mv baac Tin-Hungh nyei gong fongc horc deix yaac njapv jienv mv fongc horc. Mbuo ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gau, taux ziangh hoc mbuo horpc zuqc ndau wuov fungx nzuonx Tin-Hungh nyei buonc bun Tin-Hungh, mv baac siev mv duqv fongc horc, siev mv duqv ndau wuov nyei jangv kuv fienx nyei gong yiem mbuo nyei zinh zoih. Mv baac dorh daaih foux mbuo ganh nyei hnyouv, dorh daaih mingh maaiz, maaiz ga'naaiv, maaiz wuov nyungc, maaiz wuov nyungc, zoux ziex nyungc njiec duqv qaqv njiec duqv buonv, ndortv zinh nyaanh camv gau weic ndau wuov ceix mbuo nyei hnyouv a'hneiv orn-lorqc nyei jauv, bungx ndortv kuv fienx nyei gong, bungx ndortv lingh wuonh nyei gong, bungx ndortv Tin-Hungh njoux maengc nyei gong yiem norm lungh ndiev. Naaiv mbuo buatc duqv longx gau. Ih jaax hnoi maaih deix mienh mauv zinh mauv nyaanh daaih mingh zornc zinh zornc nyaanh, aengx mingh nyiex zuqc baengc ndau wuov nyei dorh jienv nzuonx daaih aengx baengc aengx jiex mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix laaix mauv zinh mauv nyaanh mingh gau ndortv maengc, mingh gau ndortv wuom, mingh gau zuqc ndau wuov gong hniev, ngatv mbuo daic, ndorpc mbungv nauv, ba'zaux nauv, bietv duqv zinh bietv duqv nyaanh daaih zuqc janx-zaqc luv, zuqc janx-zaqc daix. Maaih deix laaix mauv zinh mauv nyaanh leih auv leih nqox, laaix mauv zinh mauv nyaanh guangc jienv auv-jueiv mingh lorz zinh lorz nyaanh. Fai maaih deix guangc ganh nyei nqox weic zuqc ganh nyei nqox jomc, mbuo nyei nqox mv maaih zinh mv maaih nyaanh hnangv ganh dauh, guangc jienv mbuo nyei nqox mingh longc ganh dauh. Maaih dauh zinh ndaangc yie mbuo yiem ganh norm saengv, mv zeiz yiem norm saengv, yiem California saengv, maaih dauh yie ganh nyei fin-saeng, ndau wuov benx Janx, benx Meiv Guoqv Janx nyei fin-saeng. Ninh nyei m'sieqv dorn nqemh ninh nyei nqox benx fin-saeng. Fin-saeng nyei nyaanh hlaax naaic duqv daaih naaic mv gaux ninh longc, weic zuqc ninh gengh zorng ninh nyei sin zaangc camv gau, zorng ninh nyei hmien. Nzuqc meix haaix zanc yaac ndaatv jienv nzanc siqv nyei hmien yaac ndau wuov baeqc mbuonv buangv nzengc, ndau wuov hoz gau. Mbuo buatc mienh nor mbuo zungv ndau wuov buatc ninh nyei baeqc mbuonv yiem hmien caux buatc ninh nyei nzuqc meix siqv ndaangc hnangv. Ninh nqemh ninh nyei nqox nyaanh zoqc, nyaanh hlaax zoqc daaih mv gaux ninh longc, mv gaux ninh maaiz lui-houx zorng nzueic zuqv nangv nyei jauv. Ninh za'naaic faeqv guangc ninh nyei nqox aengx mingh longc ganh dauh, dongh wuov mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih zinh maaih nyaanh camv. Mv dauh Janx ninh maaih ndau wuov cie ndaix, ndau wuov nyei ninh ganh maaih ninh nyei cie ndaix, ndaix taux naaic biauv daaih. Hnangv naaic ninh ziouc guangc jienv ndau wuov nyei ninh nyei nqox benx zunh doz mienh, aeqv, mingh longc mv dauh Janx. Weic haaix diuc? Weic mauv yiem hnyouv zorng sin nyei jauv. Hnangv naaic ih jaax hnoi maaih mauv nyei hnyouv yuoqc haaix dauh nor, wuov dauh ndongc haaix zungv oix leih Tin-Hungh go, wuov dauh ndongc haaix zungv zuqc ndau wuov nyei mauv nyei hnyouv benx hlaang, benx koux, benx limc ndoh jienv ninh, bun ninh maiv haih biaux mv ndutv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ih hnoi haaix dauh corc maaih Saadaan longc nyei naaiv nyungc za'eix yuoqc mbuo nyei sin, yuoqc mbuo nyei hnyouv, mauv weic norm baamh gen nyei jauv, naaiv oix zuqc dingh aqv. Ih zanc mbuo buatc jienv nqaengc gau mv fungc aqv. Naaiv kang ndau wuov coronavirus benx cuotv daaih nyei hieh baengc fai baengc-ciouv naaiv, zoux bun lungh ndiev nyei saeng-eix ndortv. Ih zanc maaih mienh maaih janx nyanc mv kuv, maaih deix ninh mbuo ceux cuotv sic, maaih deix ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc weic zuqc liemh zeih huin sin saeng-eix ndortv, ninh mbuo nyei zinh nyaanh ndortv nzengc. Mbuo yietc zei juix mbuo nyei zinh mbuo nyei nyaanh yiem norm baamh gen camv. Taux ndortv nyei ziangh hoc mbuo ndortv gauh camv, mbuo ndortv hnyouv yaac gauh camv, mbuo ndau wuov kuonx hnyouv yaac gauh camv, liuz aeqv, mbuo zoux cuotv waaic nyei sic yaac gauh camv. Naaiv se benx Saadaan zoux nyei gong. Jiex mingh da'faam, mbuo aengx mangc taux lingh wuonh, lingh wuonh nyei jauv. Dongh wuov Saadaan longc ndau wuov nyei seix Yesu, taux Yesu hoqc hiuv Ging-Sou, taux Yesu nyei sienx fim, naaiv yaac ndau wuov zuangv gau mbuo mv fungc aqv. Mbuo dauh dauh mienh nyei nqorngv-famv naaiv, mouz laanh mienh oix bun mienh taaih mbuo, oix bun mienh ceng mbuo. Lungh ndiev nyei mienh maaih deix ninh mbuo hoqc guai-guai nyei weic oix bun mienh ceng ninh mbuo, weic oix bun mienh taaih ninh mbuo. Haaix dauh butv zoih nyei mienh, meih mbuo mangc dongh wuov ninh mbuo jomc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mv nangc zoux maux. Dongh wuov mbuo mangc ndau wuov mienh jomc mienh caux mbuo juangc laangz fai caux mbuo juangc mungv nyei mienh yiem, dongh jomc kouv nyei mienh aeqv, yiemc naaic ninh mbuo mv zoux maux lorqc. Zoux maux dongh haaix yiemc mienh? Zoux maux benx dongh wuov maaih zinh zoih camv, maaih gong-bou longx, maaih mengh dauh mengh hoc longx wuov deix. Maaih deix zinh ndaangc ndau wuov jomc kouv nyei ziangh hoc daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh fioux ninh mbuo, ceix ninh mbuo nyei maengc ndau wuov jaaix daaih, dorh ninh mbuo yiem wuom-baamc ndorngh cuotv daaih, fioux nzengc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei buv, yiem jiu-baang ceix jiu-baang, ceix ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei sienx fim ceix ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mv baac ninh mbuo duqv fuqv, duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv daaih, maaih deix ziouc jiez gorn zoux maux. Jiez gorn zoux maux, maaih deix mangc ganh nyei jiu-baang mienh mv faaux mueic, maaih deix mangc laangz zaangc mienh mv faaux mueic. Naaiv yie corc mv gorngv taux ga'hlen mienh oc. Dongh wuov mv sienx nyei mienh, mv sienx nyei janx naaic camv gau, mbuo mingh gorngv ninh mbuo mv duqv lorqc, mbuo mingh gorngv ninh mbuo mv nzengc lorqc. Mv baac yie gorngv taux sienx Tin-Hungh ganh nyei mienh naaiv, yie buatc ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zinh ndaangc jomc kouv nyei ziangh hoc nor, dongh wuov qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, daaih lorz Tin-Hungh, daaih lorz jiu-baang, daaih lorz ziex dauh ziex dauh tengx ninh mbuo. Aav dangh ninh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo jiez gorn zoux maux aqv. Zoux maux yiem jiu-baang gu'nyuoz gorngv waac maux, yiem ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz gorngv waac maux bun mbuo hmuangv doic, yiem laangz zaangc gu'nyuoz aengx gorngv waac maux bun ganh dauh. Naaiv benx ndau wuov Saadaan zoux nyei gong haih yuoqc duqv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yietc zei benx, mbuo yietc zei laengz zingh Tin-Hungh, yietc zei oix lorz qangx taan Tin-Hungh nyei fuqv cuotv. Mv zeiz hlorv jienv hlorv jienv hlorv jienv mbuo ganh longc. Mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex dauh Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh mbuo camv gau liuz, ninh mbuo dorh naaiv daaih zoux maux, dorh naaiv daaih ndau wuov ceng ganh, dorh naaiv daaih taaih ganh, mangc ganh dauh mv faaux mueic. Mv deix naaiv oix zuqc faix fim. Se gorngv mbuo mv gaengh fingv, ih hnoi haiz nyei doz fingv mbuo daaih zatv ganh njiec, Tin-Hungh oix zuqc hlo faaux mbuo zatv mbuo ganh njiec. Yietc zei duqv longx, mbuo yietc zei laengz zingh Tin-Hungh camv, aengx yietc zei lorz qangx taan Tin-Hungh nyei fuqv cuotv bun ganh dauh gauh camv oc. Naaiv mbuo mangc hungh hec nyei mv deix ndau wuov beiv taux nyei jauv, Yesu zuqc seix nyei jauv, taan bun mbuo mangc yiem zaaix bung, mbuo baamh mienh zuqc seix nyei jauv yiem mbiaauc bung, dorh daaih mbaih jienv bun mbuo hungh hec nyei zieqv taux mienv zoux nyei gong bun mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mienv nyei guv guaix za'eix, Saadaan fai mienv se guv guaix haic. Ninh gauh guai jiex mbuo lungh ndiev mienh. Weic haaix diuc? Ninh yiem naaiv norm baamh gen gauh lauh mbuo. Ninh yiem ndaangc mbuo 6000 lengh hnyangx aqv. Ninh buatc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc ninh buatc, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc ninh buatc, ninh hiuv duqv mbuo baamh mienh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, mbuo mauv haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc, haaix nyungc haih yuoqc duqv mbuo nyei hnyouv. Ninh hiuv nzengc, ninh buatc duqv longx gau, ninh ziouc dorh naaiv nyungc daaih nduov mbuo, ninh ziouc dorh naaiv nyungc daaih ndau wuov yuoqc mbuo. Daaih hnangv ndau wuov maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv ndau wuov nyei maaih janx-zaqc bieqc daaih luv ninh mbuo, fai maaih janx-zaqc bieqc biauv nimc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Gauh camv naaic deix janx-zaqc naaic benx dongh hiuv duqv meih nyei mienh. Dongh haaix dauh hiuv duqv meih, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo bieqc meih nyei biauv ziex nzunc, ninh mbuo buatc meih nyei ga'naaiv-jaaix yiem haaix, haaix nyungc yiem haaix, haaix zanc meih zoux gong, haaix zanc meih yiem biauv, haaix zanc meih nyei hmuangv doic maiv mienh yiem, meih bieqc cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo samx mangc nzengc, hiuv duqv nzengc liuz aeqv, ninh mbuo hiuv duqv hungh hec hnangv haaix nor bieqc mingh nimc meih ga'naaiv, luv meih naaic. Gauh camv luv mbuo fai janx-zaqc daaih zorqv mbuo ga'naaiv naaic, mv zeiz yiem go nyei mienh daaih. Maaih deix benx mbuo juangc laangz mienh, maaih deix benx caux mbuo yiem gaengh mbaeqv doix gaengh mbaeqv nyei mienh, maaih deix benx jienv mbuo ganh nyei hmuangv doic aqv. Nimc mbuo nyei ga'naaiv. Dongh hiuv duqv mbuo longx nyei mienh, ninh mbuo gauh hungh hec nimc mbuo nyei ga'naaiv. Saadaan yaac fih hnangv nyei, ninh buatc nzoih, ninh buatc nzengc mbuo zoux nyei ziex nyungc, ninh hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih yuoqc duqv mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh hnangv nor haih yuoqc duqv mbuo leih Tin-Hungh go. Naaiv benx ninh nyei gong, ninh oix hnangv nor zoux. Ninh buatc caux hiuv duqv nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei sic. Jangx jienv oc, mienv dongh benx cuotv daaih, mienh gorngv cuotv daaih, zoux cuotv daaih nor, ninh buatc liuz ninh hiuv mi'aqv. Mv baac mienv hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv. Tin-Hungh ganh hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv, dongh Tin-Hungh dingc daaih nqa'haav nyei jauv-louc, nqa'haav nyei mouz deic hnangv haaix nor naaic, ndau wuov Tin-Hungh ganh bieqc hnyouv, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Hnangv wuov Ging-Sou gorngv taux haaix zanc Tin-Hungh oix daaih yienc norm lungh ndiev, Yesu oix daaih ndau wuov zipv baamh gen, norm ziangh hoc naaic maiv haaix dauh hiuv, fin-mienh yaac mv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Dongh deix naaic mienv mv haih hiuv, mv baac nyungc-nyungc mbuo yietv gorngv cuotv daaih, mbuo yietv zoux cuotv daaih naaic mienv ninh hiuv mi'aqv. Mienv nyei gong ninh haih hiuv mbuo naaic hnangv, ninh mv gauh hiuv gauh camv Tin-Hungh, ninh yaac mv maaih qaqv mv maaih lingc gauh camv Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv mbuo baamh mienh haaix nyungc wuov mbuo zoux duqv longx, haaix nyungc wuov mbuo zoux mv taux fai ndau wuov haih hungh hec yuoqc duqv mbuo wuov, naaiv nyungc ninh oix dorh daaih ndau wuov hoic mbuo. Mbuo mangc naaiv fangx, ndau wuov se gorngv meih mbuo ndau wuov nyei muangx hnangv mv maaih ndau wuov nyei com mangc fai mbuo mv haih buatc fangx nor mbuo mv buatc mv deix fangx aqv. Mv baac yiem naaiv ndau wuov yie an i norm fangx. Mienv longc nyei za'eix se zaaix bung wuov diuh gan, hnangv ndau wuov ninh lorz nyei za'eix naaic mingh mbatc mienh. Mienv dorh gaeng daaih kuangx jienv diux daaih mingh mbatc mbuo. Dorh ga'nyiec nzueic nyei daaih bun mbuo mangc, uv, hnangv wuov Haawaa buatc nor, buatc wuov, ndau wuov zungh ndiangx nyei biouv ungv-ungv nyei, mangc daaih gengh kuv gau, nyanc nor gengh maaih mueiz dingc aqv. Ndau wuov gorngv taux hnangv zungv wuom nzueih zaanh cuotv aqv, m'zing buatc hnangv gengh gaeqv nyanc zungv nzueih zaanh cuotv aqv. Mienv zoux nyei gong ninh hnangv nor. Nduov mbuo ndongc naaic nyei korv-fiqv, ndongc naaic nyei ngorc, ndongc naaic nyei mueic jieqv. Jiex mingh da'nyeic norm fangx zeiv se yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo longc, Janx longc, mienh longc daaih zorqv nqing nquaix, benx nqing nquaix longh. Nqing nquaix longh se mbuo zorqv ndau wuov, mbuo mangc norm fangx naaiv gauh nqaengc deix. Ninh mbuo zorqv ndau wuov nyei haaix nyungc zueiz jiex, haaix nyungc ndau wuov nziaaux hlo jiex wuov, daaih mingh nyatv jienv naaic ndau wuov naaiv norm jaauv mbu'ndongx gu'nyuoz. Liuz aeqv, zorqv nyatv longx nyei, ndau wuov hnangv ndau wuov mbiauz nyei m'nqorngv fai jai nyei ndau wuov, dongh mbuo hlitv cuotv orv nzengc mingh wuov, an jienv gaengh ka'ndau bun ndau wuov mungx fiau ninh zueiz ngomh ngomh nyei wuov, haaix nyungc yietc zei zueiz, mbiauz m'nqorngv yietc zei zueiz naaic ndau wuov nqing nquaix yietc zei oix. Yie mbuo mingh zorqv jiex nyei, yiem yie mbuo nyei saengv naaiv yie mbuo mingh zorqv jiex nyei. Hnangv naaic lorz dongh wuov zueiz nyei orv wuov, dorh daaih ndoh jienv naaic mbu'ndongx, zorqv ndau wuov limc, zorqv hlaang, zorqv finx, mv zeiz limc, zorqv wuov hlieqv-finx, ndoh jienv longx-longx nyei liuz aeqv, an jienv naaic jaauv aqv, bung njiec wuov koiv ga'ndiev mingh, bung njiec wuov wuom ga'ndiev mingh. Liuz aeqv, koi nqoi naaic jaauv, yietv bung njiec ga'ndiev mingh naaic jaauv ninh koi nqoi daaih. Liuz aeqv, nqing nquaix haiz zueiz, haiz mbiauz m'nqorngv zueiz, haiz ndau wuov jai nyei orv zueiz, nqing nquaix ziouc daaih loh. Daaih taux naaic nqing nquaix longh bieqc naaic gu'nyuoz nqing nquaix longh mingh daaih hnomv jienv naaic deix nziaaux mingh, mauv jienv zorqv naaic deix zueiz haic nyei orv nyanc. Yietc zanc jiex liuz mbuo hnamv daaih nqing nquaix bieqc ndau wuov bieqc longh mi'aqv nor, ziouc siou naaic jaauv faaux, siou naaic nqing nquaix longh faaux aqv. Ndau wuov ziex siou, ziex siou, ziex siou, nqing nquaix ninh yaac mv gunv haaix nyungc, weic zuqc ninh yiem jienv wuom, ninh daaih mangc jienv deix orv, ndongc naaic nyei kuv, ndongc naaic nyei maaih mueiz bun ninh, ninh daaih mingh nyanc deix ndau wuov ga'naaiv hnangv. Liuz hnangv haaix nor mbuo siou cuotv gu'nguaaic daaih, nqing nquaix camv zoqc daaih yiem jienv naaic longh gu'nyuoz, za'naaic maiv haih cuotv aqv. Liuz aeqv, mbuo zorqv ninh daaih nyanc aqv. Zorqv ninh daaih ndau wuov nyei, mbuo oix hnangv haaix nor zoux ninh nyanc se sueih mbuo. Mienv nyei gong hnangv nor, mienh muoz-doic, mienv nyei gong ndau wuov dongh haaix nyungc ninh haih yuoqc duqv mbuo, ninh dorh ndau wuov saeng-eix nyei jauv, dorh zinh nyaanh nyei jauv, dorh nzueic nyei jauv, dorh dongh wuov baamh mienh hanc nyei jauv, njien-youh orn-lorqc nauc nyitc nyei jauv, haaix nyungc dongh wuov baamh mienh nyei hnyouv oix camv jiex wuov ninh hiuv mi'aqv. Ninh dorh naaic nyungc daaih yuoqc mbuo, hnangv yie mbuo mingh zorqv nqing nquaix nor. Maaih ziex nyungc gengh mbuo mangc daaih naaiv hlopv gau, mv baac zuiz yietv maengh mbuo nyei m'zing mingh, mbuo mv hiuv duqv lorz hlopv. In-mbiaatc mbuo yaac gorngv ndau wuov kuv gau, ndau wuov nyei kuh buov gau. In dongh wuov nyei zueiz, mbuo yaac gorngv ndau wuov nyei kuv haic buov. Diuv, mbie, zueiz gau, ndau wuov mbuo yaac ndau wuov nyei gorngv naaic kuv haic, maaih mueiz haic, ndongc haaix jaaix yaac maaiz daaih hopv. Hopv njiec ndau wuov nyei zoux bun jaang mbiaatc nzengc lauh lauz nyei njiec taux ndiev buov jienv jaang, buov njiec taux ndiev ga'sie mbuoqc mingh, yaac gorngv kuv haic. Mv gunv ndau wuov nyei naqv yietc nzunc naaic buatc ndau wuov m'zing mbiaan nzengc, yaac gorngv ndau wuov nyei maiv haih guangc. Hnangv naaic, dongh hoic mbuo, doqc mbuo, nyauv mbuo nyei buonv-sin, dongh zoux hoic mbuo wuov norm singx dinc, dongh Tin-Hungh mbenc daaih benx Singx Lingh nyei singx dinc naaiv, mbuo za'naaic qaqv doqc wuov norm singx dinc, qaqv zoux waaic wuov norm singx dinc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv nyei m'zing maengh, lingh wuonh nyei m'zing maengh mingh hnangv deix nqing nquaix nor, kungx mangc jienv wuov norm mbiauh nqorngv ndau wuov nyei lorz nyanc, kungx mangc jienv wuov norm mbiauh nqorngv caangv norm mbiauh nqorngv nyanc hnangv. Aeqv, mbuo mv gunv haaix nyungc, aav dangh mienh siou longh faaux aqv, mbuo za'naaic ndau wuov nyei zuqc wuonx jienv naaic longh, maiv haih cuotv aqv. Maaih ziex dauh hnangv mv deix nqing nquaix nor, cei norm baamh gen nyei ga'naaiv, cei norm baamh gen nyei nzueic, cei naaiv baamh gen nyei nauc nyitc, mingh zimh lorz baamh gen nyei nyungc-nyungc dongh wuov zoux bun mbuo buangv hnyouv, zoux bun mbuo a'hneiv hnyouv, zoux bun mbuo njien-youh hnyouv, zoux bun mbuo maaih orn-lorqc hnyouv, zoux bun mbuo la'kuqv mbuo nyei mun, zoux bun mbuo la'kuqv mbuo nyei nzauh wuov, dongh mv deix za'naaic hlopv jienv baamh mienh. Yiem naaiv mbuo buatc taux Saadaan zoux nyei gong, ninh nyei za'eix za'gengh hungh hec haic, nqaengc haic bun mbuo. Da'yietv nqaengc jiex se zorng-zuqv nyei jauv, weic zuqc haaix dauh yaac qiemx zuqc nyei. Yie mv gorngv zorng-zuqv naaic wuov waaic nyei jauv, zorng-zuqv haaix dauh yaac qiemx zuqc nyei. Mbuo qiemx zuqc zorng-zuqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorng daaih benx ndau wuov nyei yuoqc mienh fai, zorng daaih saa-liangx mienh fai, zorng daaih bun mienh buatc mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo maaiz duqv lui-houx gauh nzueic ninh mbuo fai, naaiv yaac faix fim oc, haih benx yietc nyungc benx zuiz nyei jauv. Leiz-baaix hnoi mbuo zorng jienv, mbuo zuqv jienv taaih Tin-Hungh nyei lui-houx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic longx haic, horpc haic. Mv baac mv zeiz gorngv zorng daaih mingh bun, mingh saa-liangx mienh gorngv mbuo nyei lui-houx gauh nzueic ninh mbuo, mbuo maaih zinh maaih nyaanh maaiz duqv lui-houx gauh nzueic ninh mbuo, fai zorng daaih bun buonv-sin nqaengc nyei, bun mbuo nyei buonv-sin nqaengc nyei, bun mienh buatc mienh za'naaic hanc mbuo, oix mbuo nyei buonv-sin wuov, naaiv dorngc, naaiv benx zuiz. Yietc nyungc Saadaan haih longc mbuo dorngc Tin-Hungh fai haih yuoqc ganh dauh zoux zuiz se yiem zorng-zuqv nyei jauv. Faix fim, yie yietc dauh yie haiz maiv nangc ndau wuov, yie haiz zipv maiv nangc duqv dongh wuov zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mienh mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, la'guaih zorqv ndau wuov nyei lui-houx, mbuo mingh zoux gong nyei lui-houx zuqv jienv fai mbuo bueix njormh nyei lui-houx daaih zuqv jienv, fai mbuo mingh gemh, ndau wuov mingh saau gemh saau lomc nyei lui-houx daaih zuqv jienv, ndau wuov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi, naaiv za'gengh ndau wuov mv taaih ndau wuov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo za'gengh mv maaih aqv, dongh naaic yiemc lui-houx hnangv nor, yie mv gorngv oc, mbuo daaih dongh naaic hnangv, mbuo mv maaih yienc mv maaih tiuv nor, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Mv baac leiz-baaix hnoi naaiv mbuo zorng-zuqv nyei jauv naaiv mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh naaiv gengh zic duqv puix duqv mbuo taaih. Aengx jiex mingh ndau wuov nyei, yaac oix zuqc faix fim taux mbuo nyei ga'naaiv nyanc, nyanc hopv nyei jauv. Maaih ziex nyungc Ging-Sou donv mbuo camv gau, ih hnoi yie maiv ziangh hoc gorngv caux mbuo mbuo. Dongh haaix nyungc mbuo nyanc bieqc mbuo nyei sin, kuv bun mbuo nyei nzuih, mv baac maiv longx bun mbuo nyei sin wuov, naaiv mbuo yaac oix zuqc simv. Maaih ziex nyungc mbuo nyanc kuv nyei jauv bieqc nzuih, zoux bun ndau wuov nzuih oix, zoux bun mbietc oix, zoux bun ziangh sung nzuih maaih mueix, mv baac haih hoic mbuo nyei sin nor, mbuo yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc simv naaiv. Maaih ziex nyungc Ging-Sou donv taux mbuo simv taux nyanc hopv nyei jauv. Ih hnoi mbuo maiv qangx gorngv muonc, cou-cou nor gorngv hnangv. Liuz mbuo aengx faix fim taux zimh lorz mengh dauh mengh hoc, jangx yie duqv gorngv camv nyei yiem naaiv. Naaiv yietc nyungc mienv nyei za'eix. Se gorngv ndau wuov yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo maaih cong-mengh longx haic, mv baac mv dungx dorh mbuo nyei cong-mengh, dorh mbuo nyei hoqc hiuv guai nyei jauv mingh saaix, mingh mangc piex ganh dauh, mingh nzaeng gong zoux. Maaih dauh baav mienh maaih kauv hoqc hiuv guai nyei jauv mingh nzaeng gong zoux, hnangv meih mbuo buatc yiem ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv, yiem fin-saeng mangc mbuo nyei jiu-baang. Fin-saeng mangc mbuo nyei jiu-baang maaih dauh janx-fin-saeng, ninh duqv mingh kauv hoqc yiem ganh norm guoqv nzuonx daaih liuz, oix ceng-hlo, oix zoux maux, oix ndau wuov nyei ninh mbuo nyei gorn zaangc bouh ninh benx fin-saeng, oix bun domh mengh dauh ninh, oix bun ndau wuov domh mengh hoc ninh, ninh oix njiec lingc maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv norm gorn caux gunv norm jiu-baang, zoux bun jiu-baang lunc jiex hlaax nyieqc ziex hnyangx nyei. Ih zanc meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei, meih mbuo dorh norm nyungc zeiv daaih mangc gengh nqaengc gau mv fungc aqv. Naaiv benx mienv zoux nyei gong. Naaiv za'gengh Saadaan zoux nyei gong. Mbuo ndau wuov mv zuqc gorngv haaix ndau go, mangc norm nyungc zeiv naaiv buatc duqv longx haic aqv, buatc duqv zien haic aqv. Hnangv naaic yiem jiu-baang gu'nyuoz haaix dauh hoqc hiuv maaih cong-mengh maaih banh zeic longx haic, maaih deix maaih zingh nyeic baaux nzung, maaih deix maaih zingh nyeic ndau wuov nyienz daanh baah. Mv dungx dorh mbuo nyei zingh nyeic baaux nzung nyei zingh nyeic, patv daanh baah, nyienz daanh baah liouc nyei zingh nyeic mingh baamz zuiz. Maaih mienh ih zanc meih mbuo dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic meih mbuo haih baaux nzung kuh muangx, meih mbuo sin-pei nzueic, meih mbuo zorng-zuqv nzueic, baaux nzung daaih ndau wuov ziex dauh m'sieqv dorn buatc, ziex dauh m'sieqv dorn ndau wuov haiz meih mbuo nyei qiex kuh muangx liuz aeqv, hanc meih mbuo, meih mbuo guangc jienv meih mbuo nyei auv mingh hienx ganh dauh sieqv, guangc jienv meih mbuo nyei auv mingh nziaauc ganh dauh sieqv fai guangc jienv mingh longc ganh dauh naaiv, meih mbuo dorngc Tin-Hungh bun meih mbuo nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun meih mbuo nyei zingh nyeic baaux nzung, maaih ndau wuov banh zeic longx wuov, meih mbuo longc mingh ceix mbuo ganh, meih mbuo bun Saadaan longc meih mbuo yiem naaiv nyungc dorngx naaiv ninh benx zuiz. Oix zuqc dingh njiec guangc meih mbuo nyei da'nyeic dauh auv, da'nqaang nzuonx mingh longc meih mbuo nyei dauh dauh auv, dongh wuov meih mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv jiu-baang mienh longc daaih wuov dauh auv wuov. Meih mbuo dingh njiec mv deix zuiz, maiv dungx aengx bun Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic, maaih nyei banh zeic mingh longc pien, longc dorngc, mv zeiz taaih Tin-Hungh, mv zeiz juangc jienv ceix jiu-baang nyei gong, mv zeiz juangc jienv ceix kuv fienx nyei gong naaiv, mv deix naaiv mbuo zuqc dingh njiec. Mv zeiz nor, naaiv benx mienv zoux nyei gong. Dinh hnoi mbuo buangh zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gengh maiv lamh dau dorngx. Dauh dauh mienh mv zeiz yiem Meiv Guoqv, yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem haaix norm dorngx yaac baac, dongh wuov Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic mbuo mv longc taaih Tin-Hungh, mbuo longc ceix mbuo ganh, fai mbuo longc weic douh ganh duqv longx naaiv benx dorngc Ging-Sou, yaac benx ndau wuov nyei zuangv zuqc mienv zoux nyei gong mi'aqv. Ga'naaiv hopv, faix fim ga'naaiv hopv, nyungc-nyungc mbuo hopv bieqc mbuo nyei nzuih. Se gorngv hopv bieqc daaih tengx duqv mbuo buonv-sin wangc siangx nor longx nyei. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo hopv bieqc mingh zoux hoic mbuo nyei buonv-sin, hnangv diuv, hnangv mbie, hnangv zoux bun mienh nquin nyei ga'naaiv, zoux bun hlan haih waaic, zoux bun ndau wuov nyei nyutc zeiv haih waaic, zoux bun mbuo nyei piom nqaai, yietc zungv mv deix naaiv mbuo oix zuqc ndau wuov simv. Zeiz nyei lorqc, ih jaax hnoi mienv bun mienh dorh mv nyungc za'eix daaih yuoqc mienh hungh hec gau. Ninh mbuo zoux diuv nyei za'eix gorn, ninh mbuo zoux mbie, ninh mbuo zoux in-mbiaatc nyei za'eix gorn naaiv camv gau. Ninh mbuo kungx lorz ziex nyungc za'eix zoux daaih yuoqc mbuo. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh gauh hungh hec, zuqc ndau wuov baamh gen nyei jauv yuoqc ninh mbuo yiem ga'naaiv hopv, yiem ga'naaiv nyanc, ga'naaiv buov. Naaiv mienh lunx mienh zuqc hlopv gauh camv jiex, weic zuqc Saadaan zoux nyei gong gauh hungh hec yuoqc duqv mienh lunx mienh. Jiex mingh aeqv, ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv oc, zinh nyaanh nyei jauv Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo maaih mbu'ziex, mbuo buangv hnyouv, buangv eix, mbuo longc mbuo wuov, mv dungx mingh mauv camv jiex ndaangc. Zeiz nyei, se gorngv mbuo mv maaih, mbuo mingh lorz duqv nyei, mv baac mv dungx bun lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv benx mauv nyei hnyouv daaih ndau wuov ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo haih dorngc Tin-Hungh, zoux bun mbuo haih nyiex zuqc baengc, zoux bun mbuo haih ndortv maengc, zoux bun mbuo leih cai leih doix. Ndau wuov maaih mienh camv haic ih jaax hnoi weic laaix mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv guangc ninh mbuo nyei hmuangv doic, guangc jiu-baang nyei gong, guangc jienv ndau wuov nyei kuv fienx nyei gong, guangc jienv ziex nyungc jienv haic nyei gong, za'naaic bungx ndortv mi'aqv. Hnangv naaic mv dungx weic zinh nyaanh nyei jauv nduov mbuo. Yaagorpc Ging-Sou da'1 zaang 12 mingh taux 16 yaac hnangv nor mbuox mbuo oc, mbuo mangc ndau wuov nyei Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun ninh, ceix bun nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov dauh, se gorngv Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Se dongh wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx, mbuo haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mbuo mv dungx namx hnyouv, mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Liuz aeqv, dongh Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei, mbuo jiex duqv naaic nor, Tin-Hungh yaac aengx ceix mbuo nyei sienx fim faaux. Mbuo ganh yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim ninh aengx nangh faaux. 13 yiemc, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. 14 yiemc, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv, hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. 15 yiemc, hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo daaih ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux mv dungx bun ndau wuov Saadaan zoux nyei gong benx zuiz nyei nyim, haaz bieqc mbuo nyei hnyouv, haaz bieqc mbuo nyei lingh wuonh. Liuz aeqv, haaix zanc naaiv deix zuiz ninh yietv zunx daaih nor, zuiz ziouc hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei lingh wuonh, hoic mbuo nyei sienx fim, hoic mbuo nyei hmuangv doic, hoic mbuo nyei jaa-dingh. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh daaih hlorpv jienv Ging-Sou nyei, hlorpv jienv nzung sou nyei, taux leiz-baaix hnoi dorh nzung, taux leiz-baaix hnoi doqc Ging-Sou, mv baac maaih qangx bun mienv dorh naaiv deix zuiz nyei nyim daaih haaz jienv yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv, haaz jienv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz mi'aqv. Maaih deix jiu-baang mienh zungv mangc jienv maiv siau loh, m'dauh lov naaic, mv siau loh, m'dauh m'sieqv dorn naaic. Ndau wuov nyei zoux Tin-Hungh nyei gong ndongc naaic longx mv baac mangc gaax bun qangx Saadaan dorh mv deix zuiz nyei nyim mingh haaz bieqc ninh nyei maengc mi'aqv, haaz bieqc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Mangc gaax haaix zanc zuiz hiaangx mv bei, haaix zanc zuiz nyei nyim ndau guv nyaah hiaangx daaih nor, ninh ndongc haaix zungv zuqc kouv aqv. Maaih ziex dauh mv norm ziangh hoc se gorngv zuqc buatc jiu-baang, jiu-baang nyei mienh buatc ndaangc mbuo, jiu-baang nyei mienh donv mbuo, oix zuqc muangx oc. Mv norm ziangh hoc oix zuqc muangx. Gengh maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih jaax hnoi koi hnyouv, koi mbuo nyei lingh wuonh, koi mbuo nyei maengc daaih, bun naaiv nyungc zuiz nyei nyim bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Haaix zanc zunc mv hiuv aqv, haaix zanc zuiz hiaangx mv hiuv aqv. Hnangv naaic tov ih hnoi nyei Ging-Sou fingx mbuo, orn hnyouv bun mbuo, oix zuqc zaah mbuo ganh. Maaih deix mbuo hmuangv doic donv mbuo fai? Maaih deix jiu-baang mienh donv mbuo fai? Maaih deix fin-saeng donv mbuo fai? Maaih deix jiu-baang mienh gox donv mbuo fai? Maaih deix laangz zaangc mienh daaih donv mbuo fai? Se gorngv mbuo haiz mienh daaih donv mbuo nor, naaiv mienh hnamv mbuo, mienh korv-lienh mbuo, mbuo haiz liuz oix zuqc gaanv jienv dingh. Mv dingh, aav dangh ninh zuiz yietv hiaangx daaih nor, ninh ndongc haaix yaac zorqv mbuo nyei maengc aqv. Mbuo ndongc haaix yaac suei ninh aqv, maiv haih hingh aqv. Mbuo corngh taux Ging-Sou gorngv nyei waac, zuqc seix nyei ziangh hoc oix zuqc longc noic diev, 12 yiemc bun mbuo. Se gorngv ih jaax hnoi mienh muoz-doic, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih ziex dauh yiem jienv zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, maaih deix zuqc baengc hoic meih mbuo, maaih deix zuqc sic hoic meih mbuo, maaih deix zuqc ziex nyungc hoic jienv meih mbuo. Ndau wuov se gorngv mv zeiz meih mbuo ganh mingh baamz daaih nyei zuiz benx seix hnyouv nyei sic nor, longc noic diev, longc noic diev. Mv gunv mbuo ganh baamz daaih nyei zuiz, mbuo haih nyiemc bun Tin-Hungh. Mbuo haih nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Mv baac se gorngv meih mbuo mv nyiemc bun Tin-Hungh nor, meih daaih nyiex jienv mingh aqv, meih daaih hlorv jienv mingh aqv, meih daaih ndau wuov nyei tor jienv mingh, hlorpv jienv mv deix zuiz gan meih mingh aqv. Mbuo oix hlorpv zuiz, mbuo oix nyiex zuiz, mbuo oix tor zuiz gan mbuo naaic, Tin-Hungh mv aapv mbuo guangc, Tin-Hungh mv aapv mbuo dingh. Sueih mbuo nyiex, sueih mbuo hlorpv, sueih mbuo dorh, dorh gauh gaux aqv, mbuo tor mv dongz, nyiex mv dongz aqv, mbuo juix bun Tin-Hungh. Wuov nzunc za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei tov Tin-Hungh zipv mingh nor, Tin-Hungh yaac zipv nyei. Mv baac mv dungx la'guaih gorngv jiex jauv, mv dungx la'guaih gorngv juonh jienv nanv jienv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, zipv mingh, zipv mingh. Mv baac mbuo ganh nyei buoz juonh jienv nanv jienv nor, Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo bungx guangc oc. 13 yiemc, zuqc seix nyei ziangh hoc maiv dungx guaix Ziouv, weic Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh cin-maanc mv dungx mingh guaix Tin-Hungh. Mbuo ganh baamz nyei zuiz, mbuo ganh zoux dorngc nyei zuiz mingh guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv njoux mbuo, nqemh Tin-Hungh mv tengx mbuo, nqemh ndau wuov Tin-Hungh mv tengx dangv deix jauv. Naaiv naaiv mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh bun mbuo maaih i norm m'zing mangc jienv, bun mbuo maaih buoz-zaux ndau wuov haih simv, haih biaux, haih mingh. Mbuo m'zing buatc liuz mbuo haih simv nqoi, bun mbuo maaih hnyouv haih dingc. Hnangv naaic Tin-Hungh bun nzoih jaa-sic mbuo mi'aqv. Mbuo ganh mbuo mv zoux liuz, mbuo mv dungx mingh guaix Tin-Hungh. 14 yiemc, oix zuqc zieqv caux nyiemc ganh. Mbuo zoux dorngc mbuo zuqc zieqv, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Ninh 14 yiemc mbuox mbuo hnangv naaic, mbuo baamh mienh zoux nyei nyungc-nyungc naaic laaix mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo mv gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo bun Saadaan gunv, mbuo bun aapv eix gunv, mbuo bun seix zaangc nyei jauv gunv, yuoqc mbuo mingh baamz zuiz. Liuz mv dungx mingh guaix Tin-Hungh, mv baac nyiemc mbuo ganh gueic jienv tov. Haaix zanc mbuo dorngc, mienh muoz-doic aac, haaix zanc mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo gengh gueic jienv tov, nyiemv jienv lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh benx korv-lienh mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo baamh mienh. Ninh hiuv duqv mbuo nyei qaqv zoqc, ninh hiuv duqv mbuo nyei banh zeic zoqc, ninh hiuv duqv mbuo ndoqc, ninh hiuv duqv mbuo mau, ninh hiuv duqv mbuo zuqc Saadaan seix, zuqc naaiv baamh gen nyei ziex nyungc seix mbuo kouv haic. Mbuo mingh lorz ninh, nyiemv jienv mingh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix haiz mbuo nyei tov, Tin-Hungh zungv oix haiz mbuo nyei jouh fai mbuo zimh lorz ninh tengx nyei za'eix. 15 yiemc, hnyouv hanc nyei sic se hnangv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh daaih bun zuiz gunv jienv, zuiz hlo daaih daic mi'aqv, daic sin, nziex ninh nyei sin ndo wuov, bun zuiz gunv ninh nyei sin daic, mv baac nziex ninh nyei lingh wuonh Tin-Hungh zipv mingh. Mv bei mbuo mv haih hiuv duqv mv dauh mienh. Maaih ziex dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ndo wuov mbuo gengh bun ndo wuov ziex nyungc zuiz bieqc daaih zoux bun mbuo, zoux hoic mbuo norm buonv-sin daic aqv. Mbuo nyei sin, sin zaangc naaiv daic. Maaih dauh baav nziex lingh wuonh duqv njoux, mv baac dongh wuov ih zanc corc zeiz mv gaengh daic wuov deix, mbuo oix zuqc ndo wuov fingx daaih heuc Tin-Hungh zorqv guangc mv deix zuiz cuotv yie nyei maengc. Yie mv oix bun mv deix zuiz yiem jienv yie nyei maengc hlo daaih, zoux hoic yie nyei buonv-sin, hoic yie nyei hnyouv, hoic yie nyei lingh wuonh, setv mueiz daaih hoic yie nyei ziangh maengc, hoic yie nyei sienx fim bun yie haih piatv tin-dorngh, hoic yie zuqc yie nyei njoux en, laanh zuqc yie nyei njoux en, bun yie haih piatv tin-dorngh naaiv. Tov Tin-Hungh ih zanc gaanv jienv tengx yie hingh, bun yie mv zaih jiex ndaangc. Mbuo haih tov Tin-Hungh hnangv nor. 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, maiv dungx bun Saadaan nduov meih. Naaiv benx mbuo longc jienv haic nyei waac bun mbuo dauh dauh ih jaax hnoi mbuo hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac, taux Saadaan nyei za'eix, mienv nyei za'eix liuz aqv, guon jienv mbuo nyei hnyouv nyei gaengh, maiv dungx bun ninh bieqc, maiv dungx bun ninh bieqc daaih gunv mbuo, mv dungx bun ninh daaih nduov mbuo. Mienv naaic ninh haih zoux guenx nyei oc, hnangv mbuo baamh mienh nor, hnangv saeng-kuv nor. Saeng-kuv naaic meih zoux guenx maah, meih zoux guenx ninh, ziex hnoi ninh daaih ndo wuov duqv hnangv wuov mi'aqv. Juv haaix zanc ndo wuov nyei daaih yiem jienv ndau gaengh ndaangc, meih zorqv ga'naaiv uix ninh, ninh hnyouv sie ninh daaih lorz meih zorqv ga'naaiv uix ninh maah, ninh daaih yietc liuz mv biaux aqv. Ninh daaih kungx daaih bangc meih ndo uix ninh hnangv. Saadaan yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh daaih lorz mbuo nyei ziangh hoc mbuo uix ninh, mbuo uix ninh, mbuo uix ninh, mbuo yaac mv zunc ninh biaux, mbuo yaac zipv ninh, mbuo yaac a'hneiv ninh nor, ninh yietc liuz daaih lorz jienv mbuo yiem, ninh mv guangc mbuo. Mbuo mingh haaix ninh oix gan jienv mbuo mingh aqv, weic zuqc duqv mbuo taaih ninh, duqv mbuo ndo wuov buoqc zaangc ninh. Mienv nyei oix naaic hnangv nor, oix mbuo taaih ninh, oix mbuo buoqc zaangc ninh. Mbuo zuqc ndo wuov hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc doix-dekc ninh. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mienv naaic za'gengh maaih nyei. Maiv dungx la'guaih mingh cuoqv ninh fai caux ninh ndouv haaix nyungc. Mienh muoz-doic, mienv ninh se gorngv ninh yiem longx nyei nor, mbuo mv dungx mingh cuoqv ninh. Mbuo mv dungx mingh ndo wuov nyei ndouv ninh. Se gorngv ninh bieqc mienh nyei sin zoux hoic mienh nor, wuov nzunc aeqv, ninh dorngc ndo wuov nyei Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox zunc ninh cuotv. Mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox hatc ninh cuotv. Mv baac se gorngv mienv yiem longx nyei, mbuo mv dungx mingh cuoqv ninh. Mbuo mienh maaih ziex dauh yie buatc, maaih deix yie buatc, maaih deix yie haiz, mingh ndouv mienv. Mingh ndouv gaax mienv. Mienv aac, yie sienx Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh ndo wuov gauh henv. Meih naaic ndo wuov nyei mv ndongc Tin-Hungh henv, mingh ndouv mienv. Se gorngv meih gengh maaih, meih gengh henv haic nor, daaih caux yie doix-dekc mangc gaax, seix mangc gaax, seix mangc gaax meih gauh henv fai yie nyei Tin-Hungh gauh henv. Caux mienv ndouv, ndouv gau, za'naaic ndo wuov nyei butv ndin mi'aqv. Zuqc mienv hoic ninh nyei maengc jiex hnyangx-daauh nyei za'naaic ih zanc maaih butv ndin mi'aqv. Yiem ganh norm guoqv yaac maaih nyei. Ndo wuov nyei mbuo hnangv ndo wuov miuc-mienv, janx nyei miuc-mienv yiem jienv jauv-hlen naaic. Mienv yiem jienv naaic, mbuo maiv oix, mbuo wingc, mbuo simv. Mbuo mv dungx mingh ndouv ninh, mv dungx mingh cuoqv ninh. Mueiz-nui, mbuo buatc mueiz-nui yiem wuov, mbuo mv dungx mingh cuoqv ninh nor, ninh mv daaih danx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mingh ndanc, mbuo mingh dongz ninh nor, ninh ndongc haaix zungv daaih danx mbuo. Maaih deix yiem ganh norm guoqv, yie mv gorngv taux norm guoqv, yie hiuv yie haiz maaih mienh mingh ndouv mienv, maaih mienh mingh cuoqv mienv. Mienv zoux bun ninh mbuo butv ndin, zoux bun ninh mbuo mv nzang ziex dauh. Hnangv naaic, se gorngv mienv yiem mienv nyei dorngx, mbuo mv dungx mingh cuoqv ninh, mbuo yaac mv dungx mingh yuoqc ninh. Mv baac se gorngv ninh daaih hoic mbuo fai ninh hoic ganh dauh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh nor, wuov nzunc aeqv, mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox zunc ninh cuotv. Mbuo haih dengv Yesu nyei mbuox hatc ninh duqv nyei, weic zuqc baamh mienh naaiv benx Tin-Hungh zeix daaih, mv zeiz mienv zeix daaih. Ninh mingh hoic taux mienh nyei maengc nor, mbuo haih ndo wuov nyei bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Ging-Sou nyei qaqv haih hatc ninh duqv. Ndo wuov nyei weic gaanv ziangh hoc daaih naaiv yie aengx ndo wuov mingh siepv-siepv nyei tov zuiz mienh muoz-doic. Cong-Mengh Sou 6 zaang 27 yiemc mbuox mbuo gorngv, mv dungx laaic ganh nyei qaqv henv haic aqv. Mv baac mbuo ganh nyei qaqv naaiv maiv yietc dauh nyei qaqv haih hingh duqv jiex mienv. Kungx bangc ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, kungx bangc Ging-Sou nyei zien leiz haih hingh duqv ninh hnangv. Hnangv haaix nor doix-dekc ninh? Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv, hiuv dingc ziepc nzaangc jaax nyei qaqv se dongh wuov mienv oix zuqc gueic njiec baaix. Mienv maiv haih hingh, se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo mv dungx koi mbuo nyei hnyouv bun mienv bieqc daaih zoux ziouv gunv mbuo, yaac mv dungx mingh nitv fatv caux ninh zoux doic. Maaih deix mbuo ganh mingh lorz ninh benx doic. Se gorngv buangh zuqc ging-borqc nor, oix zuqc longc Ging-Sou doix-dekc ninh, liuz ninh ziouc biaux mbuo aqv. Yaagorpc Ging-Sou da'4 zaang da'7 yiemc, E^fe^so Ging-Sou da'6 zaang da'10 mingh taux 17 yiemc yaac mbuox mbuo hnangv nor. Tin-Hungh bun ziangx lingc, Tin-Hungh bun ziangx ndau wuov mborqv jaax nyei wuoqc ginc mbuo nyei. Maaih ziex kang mbuo haih dorh daaih longc benx mborqv jaax nyei wuoqc ginc caux mienv. Mbuo haih bangc Ging-Sou hatc ninh. Se gorngv mbuo bangc Ging-Sou mbuo hatc ninh nor, ninh ziouc biaux aqv. Matv^taai Sou da'4 zaang da'10 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou maaih mbungh nyei waac caux laengz nyei waac bun mbuo. Yiem naaiv mbuo juangc jienv doqc. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim, nziex haih ndorpc. Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Ziouc zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Mbuo dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo setv mueiz daaih bun mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo haih hingh duqv jiex nyei za'eix se da'yietv se yiem daux gaux. Daux gaux, Matv^taai Sou da'6 zaang 13 yiemc, Yo^han Sou 17 zaang 15 yiemc njaaux mbuo taux daux gaux nyei qaqv caux maaih ziex norm dorngx daux gaux nyei qaqv. Daux gaux, daux gaux, daux gaux za'gengh benx yietc nyungc mbuo dauh dauh qiemx zuqc, lungh ndiev mienh qiemx zuqc caux lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc camv jiex se daux gaux. Da'nyeic qiemx zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo ndau wuov nyei, mbuo maaih gorqv-zeic doqc nyei Ging-Sou fai mbuo gapv jienv fiuv-guanh doqc Ging-Sou fai benx domh guanh doqc Ging-Sou. Mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc haiz Ging-Sou. Da'faam se jorm hnyouv gapv doic zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv, dongh wuov hungh jaa bun nqoi mbuo maaih, bungx nqoi mbuo maaih gapv doic buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mbuo aengx gapv jienv doic buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv ceng Tin-Hungh. Naaiv ceix mbuo nyei sienx fim dorh mbuo mingh nyei fatv Tin-Hungh gauh camv jiex. Hnangv naaic, ndau wuov nyei nzutv noic nyei waac, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Da'10 yiemc, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv, sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Tov Tin-Hungh beu goux mbuo, tov Tin-Hungh fingv mbuo, tov Tin-Hungh bun ninh nyei zien leiz, tov Tin-Hungh bun mv deix Ging-Sou nyei waac benx hnyouv qaqv caengx mbuo, koi nqoi mbuo nyei m'zing, koi nqoi mbuo nyei hnyouv, koi nqoi mbuo nyei buoz-zaux daaih benx fingv jiex daaih nyei mienh, benx bungx nqoi nyei mienh, benx nzang nyei mienh, benx dongh Tin-Hungh haih longc mbuo yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen, benx njang ziux yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen, benx hingh jiex nyei naamh nyouz. Tin-Hungh heuc mbuo daaih fioux mbuo cing-nzengc, ninh oix mbuo yiem benx cing-nzengc nyei baeqc fingx. Tin-Hungh bun nyei qaqv mbuo, Tin-Hungh bun nyei za'eix mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei hatc maaz maaih camv haic, mbuo zuqc dorh daaih longc hnangv longx haic nyei jaa-sic nor, mv dungx mingh siou jienv, mv dungx dorh mingh lorz dorngx ndau wuov nyei guangc jienv, mv baac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei ziangh maengc haih benx jaaix nyei jaax-zinh, maaih lamh longc nyei jaax-zinh bun Tin-Hungh ceix mbuo, bun Tin-Hungh fingv mbuo yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen. Tov Zaangc Diex ganh beu goux jienv mienh muoz doic yiem ih hnoi jiex mingh taux mbuo aengx zoix buangh nyei ziangh hoc.